Kampung Rimba. Teudong MUI Jakarta geucipta nama lé Abu Abdullah Ujong Rimba. Alèh nyan nyang karang kitab, kitab lapan, Teungku Chik di Langit Lôn Putôh Pidie Jaya. Mantong bahasa Aceh bak lapéh kitab lapan, walaupun kitab nyan jiteubiet di Semarang. Nyan kata-kata Teungku Chik Lôn Putôh Pidie Jaya, Teungku Chik di Langit Lôn Putôh Pidie Jaya, mantong bahasa geuh bak lapéh kitab lapan, walaupun kitab nyan jiteubiet di Semarang. Alhamdulillah sekalian puji Allah Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah wahad seulaweuet meuhat akan Sayyidina. Anjai subhanallah wasiet seupatah dagang nyang hina. Nyan kata-kata Teungku Chik di Langit Lôn Putôh Pidie Jaya, mantong bak lapéh kitab lapan. Mantong bak lapéh kitab. Nyan duek keulebihan nanggroe tanyoe mi dan ayah. Nyang tapeugah lom Teungku Chik Waido Lampôh Saka. Abu Waido Lampôh Saka na mak, watèe keuneuk abéh umu meureubot janazah. Abu, meunyoe abéh umu droe kuburan droe lam Lampôh Dayah, Abu. Abu, meunyoe abéh umu droe lôn wakaf tanoh bak lôn lam Lampôh Meuseujid, Abu. Abu, kuburan droe lôn jok tanoh bak lôn pané éh droe, Abu, meureubot janazah Abu Waido watèe keuneuk abéh umu. Geujaweueb lé Abu Waido, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, bèk tareubot neuk janazah lôn, lôn damé jeuet nyak." "Jeuet, Abu." Geuteubiet Abu Waido mak u luwa rumoh geudong di leuen. "Wahai aneuk Aceh, lihatlah aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah kau buat kuburanku." Geucok tongkat lé Abu Waido mak geurhom arah Ka'bah, geulakèe peutunjok bak Allah. Geukeuih lé Allah bacut-bacut ngon angèn. Dipot tongkat nyan ho rhot, ié leubeh keumang tanyong bak binéh pasi, bak teumpat dakwah lôn tuan malam peuet mulet baroesa, bak kuburan beliau lôn tuan dakwah di ié leubeh keumang tanyong, geuboh nan Teungku Chik di pasi ié leubeh. Nyan Abu Waido Lampôh Saka. Geujak uko jiôh dipo tongkat lé ulama Aceh, 21 batèe kureueng bacut dipo tongkat geurhom lé Teungku Chik di pasi. Meunyoe tapeugah bak aneuk muda Aceh nyang hantom peunah jak beuet bak dayah, hantom peunah jak bak majlis taklim, hantom peunah dijak beuet bak gurèe-gurèe. Meunyoe taceurita ulama Aceh geurhom tongkat 21 batèe, peue dijaweueb? Nyan hai mat bak ileumèe akai, Teungku. Pih ata nyang ma akai kah göt. Akai kah göt. Nyang keujeuet geupeugah na mak, meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhèe, meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meuhana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék ka tatoh lam tika. Ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet. Tapiléh tuha peuet 12 droe, pakon hana takheun tuha 12. Tapiléh tuha peuet 10 droe, pakon hana takheun tuha 10, pakon takheun tuha peuet. Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh, ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet. Hai na lahé tuha peuet mi dan ayah. Nyan, peuet boh ileumèe wajéb malém. Nyang peutama, meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Tauhid ulama Aceh nyan bèk ka saban lagèe tauhid ulama nyang trok keunoe nyoe, hana saban, hana saban. Peue pasai geukoh takue Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Syekh Nuruddin Ar-Raniri berbicara bahasa syariat Muhammadiyah. Hamzah Al-Fansuri berbicara bahasa hakikat Ahlussunnah wal Jamaah. Hai geupeuputôh bahasa Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri, Tuhan lam keupiah lôn. Sesat droen, adak sesat teutap Tuhan lam keupiah kèe. Kheun Hamzah Al-Fansuri, nyan bahasa hakikat. Droeneuh kupancong, adak kapancong hai Ar-Raniri teutap Tuhan lam keupiah kèe. Nyan kheun Hamzah Al-Fansuri, nyan bahasa hakikat. Keuputusan Syekh Nuruddin Ar-Raniri, Hamzah Al-Fansuri wajéb pancong. Crup geupancong, bam rhot ulèe. Teugeucot ulèe Hamzah Fansuri keudéh, badan keunoe, putôh takue ngon ulèe. Teuseunyum-seunyum wajah Hamzah Al-Fansuri, teukhém-khém. Geukalon lé Ar-Raniri, subhanallah, beliau masih tersenyum-senyum di wajahnya. Beliau tidak sesat. Geuakui lé Ar-Raniri. Karena bandua-dua nyan ulama, tapi berbeda pendapat. Hai geupeuputôh bahasa Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri, beliau tidak sesat. Beliau betul-betul ulama hakikat. Meupakat lôn pancong beliau, jangankan aneuk murid geuhnyan sipaham bahasa nyan, sedangkan lôn sendiri han lôn pahami bahasa, maka lôn pancong beliau nyan, bèk sesat aneuk murid geuhnyan singoh. Geupancong Hamzah Al-Fansuri. Teungoh teukhém-khém ulèe Hamzah Al-Fansuri nyang geubeudôh badan geujak cok ulèe droe. Gohlom na ulama ateueh rhueng donya nyoe ka wafeuet, ka woe bak Allah hana lé nyawöng, Gobnyan ka meuninggai geubeudôh badan geujak cok ulée. Hana ulama ateueh donya nyoe mak keucuali ulama Aceh Hamzah Al-Fansuri. Geucok ulée droe geumé keudeh u kubu. Geutatang lagée ureuëng tatang idang meulot. Ho geumé keudeh kubu. Ho kubu ateueh pucak gunong geupeuék keudeh. Lôn tuan ka lôn tuan langkah keunan bak teumpat nyan. Ateueh pucak gunong geupeuék. Hana sidroe manusia jeuet jipeuék manyét keunan, meuseu saboh jareugan jeuet jipeuék. Trok teuntra Allah Taala sidom tanoh mak, diangkot tanoh lé sidom dipeugét kuburan. Ngon tak ngon malam nyoe, Hamzah Al-Fansuri di Ujong Pancu, Banda Aceh. Pakon geubri nan Ujong Pancu, di sinan hai mak dipancong Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri mak. Nyang keujeuet mak bèk lagée tapahreuem memperingati Maulid, piah tatamah saboh teuk memperingati keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Di Aceh nyoe na ya, seuôn keupiah mantong na limong macam cara seuôn keupiah. Limong macam. Nyang peutama geubri nan keupiah leubèe, keupiah leubèe meujeungeuk mon nyoe ba nyoe. Brat u Bulèe Keuneng, bacut leubèe hana malém, 4 thon sagai jak beuet. Hana tajak peukra leubèe. Linto barô jameun seuôn keupiah meuleubèe, brat u Bulèe Keuneng, geubri nan keupiah leubèe. Ha, keupiah meujeungeuk mon. Watèe taseumayang tapeugét keunoe, watèe biasa peugét lam keunoe geubri nan keupiah leubèe. Nyang keudua geubri nan keupiah gurèe. Keupiah gurèe deuh talak. Ha, lagèe gurèe lôn tuan Abu Wahab Yahtu sôk jinéh seuôn keupiah. Dari beungoh seuôn keupiah deuh talak ngon tak malam. Nyan geubri nan keupiah gurèe. Keungka dua. Nyang keulhèe geubri nan keupiah mugèe. Keupiah mugèe teungét nyang ba nyoe. Mugèe beurambot meunan, mugèe beulansa meunan, mugèe kamèng meunan teungét keupiah geuh. Geuteungét lé keunoe geugaro lé nyoe, geuteungét keunoe geugaro lé nyoe. Makén mugèe rugoe, makén brat teungét keupiah geuh. Kan lhèe boh. Nyang keupeuet geubri nan keupiah kirèe, keupiah kirèe deuh ôk keue nyang ba nyoe. Ha, nyang kirèe. Ureueng inong pakai jilbab deuh ôk keue, jilbab kirèe cit nyan. Keungka peuet. Nyang keulimong geubri nan keupiah seudè. Ha, nyoe ba nyan jeulaih seudè. Ha. Limong macam hanya di Aceh cara seuôn keupiah. Toh nyang galak gata? Galak takeupiah leubèe, göt. Galak takeupiah gurèe, leubèh göt. Galak takeupiah mugèe, hana hareuem nyan. Nyan lhèe boh barangkali jeuet. Nyang bèk dua boh, keupiah seudè ngon keupiah kirèe. Nyan pakon bèk, keupiah teungku lhôk, keupiah lanôk deuh. Nyan Teungku Aziz ka geukheun keu kèe sabab kèe deuh keupiah. Makna keupiah teungku lhôk, keupiah lanôk deuh na tinggai lam dayah, 7 thon ka lhôk keupiah teuh. Ilôn tuan barosa na mak i Banda Aceh trok jamèe sidroe ureueng inong u rumoh. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Ka lhèe goe lôn seutôt Teungku hana meurumpok. Peue na pakat cupo?" "Meunoe Teungku, si inong ka trok jodoh, barosa linto barô ka lôn teurimong jamèe 10 manyam, ijok tanda dua manyam, tinggai lapan treuk watèe nikah singoh bayeue bak lapan." "Hana peue-peue cupo. Até intat linto barô lôn jak lôn. Lôn tanyong mamak dara barô. Na neuturi cupo linto pane awak?" "Lôn turi Teungku, na lhèe goe jak u rumoh. Ijak phôn icok si inong 2 malam imè hana ipuwoe-puwoe Teungku." "Oh, ka paih that cupo, ka göt dua." Ha. "Lôn tanyong pane awak cupo?" "Lagèe Teungku awak Seulimum." "Oh, paih that-that Seulimum le aneuk dayah. Man watèe jak keunoe cupo kiban jih nyoe aneuk dayah?" "Lagèe aneuk dayah hi Teungku, na ipakèk keupiah lhèe goe jak u rumoh. Lôn tanyong bak mak dara barô kiban cara cupo ipakèk keupiah?" "Singèt tapi Teungku bacut meunoe." "Oh, nyan mugèe cupo." Mugèe. Mugèe. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk muda na nyan, beutaturi nyang toh keupiah teungku, nyang toh keupiah gurèe, nyang toh keupiah mugèe, beutaturi. Hana hareuem nyak keupiah mugèe, hana hareuem keupiah adat. Tapi beutaturi nyang toh keupiah mugèe, nyang toh keupiah gurèe, beutaturi. Rasulullah na neupakèk janggot nyan, leupah saboh geunggam geukoh. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, pakon neukoh janggot?" "Eh, noe ileumèe lôn, leubèh janggot hai lôn tanggong ileumèe." Rasulullah na neupakèk bajèe jubah. Rasulullah na neupakèk syeuruban. Rasulullah na neupakèk tungkat. Rasulullah na neupakèk reuda. Geuamanah lé Rasulullah, "Wahai ulama Aceh, tapakèk janggot lagèe janggot lôn, tapakèk syeuruban lagèe syeuruban lôn, pakèk jubah lagèe jubah lôn, tapakèk reuda lagèe reuda lôn." Janggot ulama Aceh bèk kapeusaban lagèe janggot-janggot nyang trok keunoe lawét nyoe nyang hana saban. Bajèe jubah ulama Aceh bèk kapeusaban lagèe jubah-jubah nyang trok keunoe lawét nyoe hana saban. Syeuruban ulama Aceh bèk kapeusaban lagèe syeuruban-syeuruban nyang trok keunoe lawét nyoe hana saban nyan. Tungkat ulama Aceh bèk kapeusaban lagèe tungkat-tungkat nyang trok keunoe lawét nyoe. Janggot nyang trok keunoe lawét nyoe lé tsunami na nyak janggot bak diduek butèe. Tungkat ngon poh asèe, syeuruban ngon pot abèe, hadih ngon teumipèe, rusak akidah aneuk muda Aceh gara-gara janggot nyang trok keunoe lawét nyoe, mi dan ayah. Meuka beukaturi janggot ulama Aceh, beukaturi janggot ulama-ulama nyang trok keunoe lawét nyoe meutuah, beukaturi. Geutanyoe nyoe cukôp mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, geukirém Islam Rasulullah keunoe Aceh, kon mudah-mudah nyoe. Keuluwarga Nabi keunoe, geukirém 100 droe, pat geuduek di Aceh Timu Peureulak. Keutua rombongan Syekh Muhammad Adiba. Syekh Muhammad Adiba trok keunoe na geumé aneuk saboh, nama anak nyan Said Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watée ka rayeuk Said Ali Al-Mu'tabar geubeudôh raja Peureulak. Geupeukawen Said Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Said Maulana Abdul Aziz Syah. Said Maulana Abdul Aziz Syah. Itulah lahé di Aceh habib-habib, said-said, pocut-pocut wan mak nyang hareuem tabri zakeuet fitrah, hareuem teurimong zakeuet fitrah sampai kiamat donya di Aceh. Hanjeuet bri zakeuet fitrah keuturonan Bani Hasyim dan budak sahaya amanah Rasulullah. Meunyoe na pocut wan, habib, said, hareuem teurimong zakeuet fitrah dan hareuem bri zakeuet fitrah sampai kiamat donya, geuamanah lé Rasulullah. Nyan na keuturonan di Aceh, teumasok di Pidie le that-that. Lahé sidroe aneuk beunama Abdul Aziz Syah. Beliaulah mendirikan Islam yang pertama di Aceh, gohlom na di nanggroe laén, kecuali nanggroe Baghdad dan nanggroe Makkah. Yang kedua di Aceh teudong Islam. Pajan teudong Islam di Aceh? Abad ke-19, 1 Muharram 225 Hijriah, 849 Masehi teudong Islam di Aceh. Soe peudong Islam di Aceh? Said Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Said Ali Al-Mu'tabar. Said Ali Al-Mu'tabar, aneuk Said Muhammad Adibai. Said Muhammad Adibai, aneuk Said Jafar As-Sadiq. Said Jafar As-Sadiq, aneuk Said Muhammad Al-Baqir. Said Muhammad Al-Baqir, aneuk Said Ali Zainal Abidin. Said Ali Zainal Abidin, aneuk Saidina Husain. Saidina Husain, aneuk Saidatina Fatimah radhiyallahu an, binti Rasulullah. Sikureueng droe hai mak dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada bangsa Aceh nyoe. Alhamdulillah, wajar that-that mak tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra, diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah mendirikan dayah yang pertama di Asia nyoe, teudong dayah di Aceh Timu Peureulak, geuboh nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Dayah nyang keudua teudong di Cot Kala Bayeun, nyang geupeudong di Saidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan Raja Banten dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Turki dijak beuet, dalam dayah nyan lahé Ahlussunnah wal Jamaah lam nanggroe Aceh mak, gohlom lahé bak nanggroe-nanggroe laén. Duek nan mulia mak nanggroe nyoe geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Jinoe hai mak cukup tasesalkan, bék lé takheun tapuwoe Islam thon 45 keunoe Aceh, malée thon 74 han ék tapeugisa lé. Malée thon 74 han ék tapeugisa lé mak. Na ka duduek nyak malée jameun. I kamoe jameun beureujeih linto barô jameun, tujoh malam ka iwoe linto barô bak dara barô muboh langôi gohlom teuploh. Tujoh malam ka linto barô diéh ngon dara barô, muboh langôi dara barô hana teuploh lom tujoh malam. Awak dom drien mantong kamoe lhée malam, awak dom drien. Teumasok lôn tuan na dom drien jameun. Éh ka keu éh rumoh dara barô ngon linto ka nam malam éh. I dara barô blek, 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 blek mata keudeh cot tampông. Lam até dara barô seurai éh, dibang ka padub malam geuwoe bak lôn, tapi ka geugliek aku sigoe meugeuglik teuh han teubak. Rayeuk that malée teubak gobnyan, i dara barô mata keudeh cot para, di linto barô mata cot tampông. Dikée bak panté jaga, lheueh keukée bak peugah haba tu bak rumoh mak tuan keu teukrek tho kueh teubiet. Di awak dom drien peukahe pura-pura geureuhem teuh ai lé nyan icah bacut. Ka éh ka keu lheueh nyan, ilikot dara barô, linto barô, padahai ureueng inong mak hareuem peulikot lakoe. Lôn peugah bak aneuk gadih-gadih bék sagai-sagai birong keu lakoe aneuk beuh, lakée meu'ah lé bang, neupeumeu'ah keu seumula, bunoe blang sakét that keu ie meupeulikot droe aneuk. Nyan jeuet, i dara barô jameun geupeulikot lakoe kana malée that-that. Barô nam malam geuwoe linto, boh langôi gohlom teuploh gaca mantong bak gukée, boh langôi mantong cidôk éh, nam malam hana teuploh-ploh boh langôi. Bak malam keutujoh di gampông lôn tuan mak ijak bantu lé jén linto barô jameun. Nyan jeuet göt that göt akai jén jameun. Beda lagée jén jinoe. Ijak jén bak malam keutujoh jak peulumpoe bak linto barô, di mak peulumpoe lagak-lagak. San-san di linto barô ka geumé dara barô grong-grong jak pajoh mi calok grong-grong lam lumpoe geuh. Neuboh buet mi calok dua boh, keu adék saboh, keu lôn saboh. Geupajoh, geupajoh mi calok, ka 11 cupé geupajoh mi calok, padahai kon mi calok, mak boh langôi peurumoh, geumamoh, geumamoh, geumamoh. San-san mi calok grong-grong. Pajan beuco rahsia sigoe di lam boh langôi dara barô na kép seupet teudong bak neulangét linto, geulet mai, oh mai, kép kupike mi calok padahai boh langôi peurumoh ka paléh geutat malée meugeuteupeue tuan tu. Ibu syedara barô bacut-bacut, peue abang na tarék ôk lôn malam-malam kon, dek lôn lakée meu'ah. Bék kapeugah-peugah bak mak beuh. Ilôn sang-sang kulumpo kupajoh mi calok gong-gong, padahai boh langôi kah ikée kumamoh jak nyoe. Ilôn laén lom lumpo kubang sang-sang watée tarék ôk nyoe sang siben di gutée lôn sang mangat keudeh bak kupeuteun. Nyang keumalam nyan hana rakan dara barô linto barô teuh nyoe. Nyan dum malée jameun. Meunyoe mak tuan geuwoe keudée meureumpok ngon meulintée lam jurông, meulintée meujak keudée, nyan nyang meureumpok mak tuan ngon meulintée lam jurông, meunyoe kon mak tuan grôp lam sipageue, meulintée crôb lam jurông. Nyan malée jameun. Hana saban lagée malée jinoe. Walaupun malée jameun tu nai kamoe kana meucewek jameun nyan, kana meucewek jameun 6 thon kamoe meucewek, kon lagée gata-gata nyang meucewek. I kamoe 6 thon meucewek ngon sidroe-droe inong barô nikah. Seumeujak meucewek hantom peunah cowok jak bak rumoh cewek. Hantom peunah aneuk agam jak bak rumoh aneuk inong, aneuk inong hana jak bak rumoh ureueng agam. Saba kamoe 6 thon. Cewek meucewek aju. Nyan. Ha. Meunyoe na sigoe-goe lé geumé di mak lam dakwah geupeuduek bak teungoh-teungoh inan beudôh cowok dong bak binéh pageue jingeuk meunan deuh boh langôi. 3 buleuen kamoe itheun na. Boh langôi mantong meukalon kamoe 3 buleuen ditheun. Jak-jak poh 5 teupot lheueh peugét broh leumo kamoe, sebeng ôk keunoe sôk luweue sandal king, lam kantong luweue sandal king boh ngon titik sanora saboh ngon titik musi alatah lam kéh luweue sinoe. Jak-jak lam jurông lheueh peugét broh leumo yub-yub babah kamoe. Jak ikeue rumoh cewek, jak keurileng-keurileng ikeue rumoh cewek. Ikeue rumoh cewek na reunong adée ija sikrek. I adée ileuen rumoh rok dalam ngon gutang BH. I kamoe 3 thon ditheun nyan. Rok dalam mantong meukalon kamoe 3 thon ditheun. Inoe ulée-ulée ka lam rok meusijeuem hai theun. Itu. Nyan ban kamoe cewek jameun nyan. Hantom peunah jak-jak. Pajan jak boh nan cewek ngon cowok kamoe rot sama. Pajan jak boh nan boh tomat kon barô awai keu boh trueng truki. Pajan jak boh nan ié limon kon barosa awai keu ié raminet nan ni. Pajan jak boh nan keumang tanyong kon barosa awai keu asan keumang, pane keumang tanyong ni. Pajan jak boh nan adée kak nah meureudu. Awai keu bengkang pane adée nyan. Hah? Pajan jak boh nan flu burung kon barosa awai keu peunyakét taun keu nyoe mah, peunyakét taun nan ni. Pajan jak boh nan blender kon barô awai keu batée nupéh. Pajan jak boh nan aneuk inong cewek aneuk agam cowok kon barô awai aneuk inong, awai aneuk inong kon sicueng. Pane kawoe cueng, kuwoe blang macut teunang di até hôi sicueng. Inoe tatijak hôi lé mak sicueng pih tadong bujôh. Pajan jak boh nan jak u laôt camping kon barosa awai keu jak meuramien keu nyan mak, meuramien. Gét that-that cocok basa Aceh meuramien lôn kalon. Pane kawoe Fatimah kuwoe jak meuramien, apa ramé awak ramien keuh. Hana ilôn ngon mak kujak kon kadang kah sidroe awak agam lapan sigoe ramien keuh. Geuboh nan meuramien. Pajan jak boh nan meucewek kon barosa awai keu meucinta. Meucinta. Ilôn na mak lam lôn meucinta dua ngon Kartini jameun. Lôn buka rahsia bacut. 3 thon, tapi hana deh kawen kamoe. Nyan. Subhanallah, watée trok surat bak aneuk inong mak surat jameun, cukôp jiôh beda ngon jinoe. Kamoe meucewek jameun nyak ngon surat. Indah that-that kata-kata lam surat aneuk gadih jameun. Di aneuk gadih watée trok surat bak aneuk agam pih pakat ngon ngon, "Dek, kajak rumoh lôn saat teumalam beuh. Bék kapeugah-peugah sapat, bék kamé-mé ngon." "Peue na ilée?" "Bang Him geujok surat keu lôn ka lhée malam, ho diek balah ka lagak that-that dek sa Bang Him dek geupantôn macam-macam tu. Ka bantu lôn siat." Nan di aneuk inong, di lôn hai mak peuet boh jok surat aneuk inong saboh lôn tijak balah. Ban trok surat, ban lôn buka surat, subhanallah, indahnya kata-kata gadis zaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan bismillah. Buah rambut sekarang empat, buah langsat sekarang dua. Tulisan buruk jangan diupat, harap surat dapat dibaca sih. Brat mak lôn baca surat, cirok kamoe ateueh haleue poh 1 malam teuk lilin. Lôn baca lom kata-kata mak meureumpok, lôn baca pacu meureumpok pantôn saboh treuk. Sudah kubilang jalannya licin, kenapa abang pakai sepatu? Sudah kubilang adinda miskin, kenapa abang cinta padaku sih? Brat mak lôn baca surat. Nan surat jameun kamoe meucewek jameun. Indah that-that poh 1 malam kamoe cirok beuteguhan nan tidroe meuh. Nah. Meureumpok lom pantôn saboh treuk, anak Arab pulang ke Arab sampai ke Arab menjual kain. Adinda harap beribu harap, janganlah abang mencari lain sih. 3 buleuen mak han teungeut-teungeut dah baca surat nyan. Di akhé surat meureumpok pantôn saboh, tak malam nyoe mantong teuingat lôn. Burung enggang terbangnya malam, jatuh ke dalam ladang padiku. Tidak seberapa kita berkenalan sebelum tahu ayah dan ibu sih. Nyan surat cewek lôn jok jameun. Peuet boh jok surat lé aneuk inong mak saboh lôn tijak balah. Kareuna ilôn hana carông teumuléh, meupantôn pih han jeuet lôn. Lôn balah cit pantôn saboh bék hana mangat, bék hana meu'oh lagée jeuet droe lôn. Rokok kretek merek jih Samsu. Kasihlah satu kucuba rasa. Kalau adik cinta padaku, kasihlah satu tanda matanya. Dijok gamba mak keulong siôn tak malayoe mantong kubah lam moto 14 deh. Nyan ban kamoe meucewek jameun nyan. 6 thon barô nikah. 6 thon. Jiôh that ngon cewek jinoe. Cewek jinoe mak ngon HP. Ngon HP nyan. HP peunteng donya akhirat. Lôn tuan malam dakwah di Caleuh teuma SMS meninggalnya Abu Panton Labu. Lôn bi peuumat lam dakwah. Malam tuan dakwah di Pucôk Tangsi. Meninggal Abuya Muhibbuddin Wali ketika poh 7 Maghrib. Lôn bi peuumat lam dakwah mak ureuëng beurangkat Meurabu Banda Aceh jak sambot manyét Abuya Muhibbuddin Wali geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala, teumasok lôn tuan. Maka HP peunteng donya akhirat. HP zalim kelas kakap bangsat donya akhirat. Meunyoe HP nyoe dipakai di teuntara dan polisi, tentu saja masalah keamanan. HP nyoe dipakai di teungku pesantren, masalah pengajian. Meunyoe HP nyoe dipakai di kontraktor, masalah bangunan. Meunyoe HP nyoe dipakai lé pelacur, untuk apa sih, kata kheun. Na beungéh neumak lôn kheun keu inong pelacur, bék beungéh-beungéh neumak beuh, watée takheun keu droeneuh pelacur, kana kamoe-kamoe agam di dalam. Kana keupanjangan pelacur, pelayan lelaki curang. Pelayan lelaki curang. Ureuëng agam pih takheun pewacur, pelayan wanita curang. Meunyoe HP nyoe mat lé pelacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana treb lé keumah-mah. Gohlom na sidroe dukon nyang pakai ileumé hitam nyang jeuet geucok aneuk gadih di teungoh-teungoh mak dan ayah, gohlom na. Keucuali SMS. SMS leubeh paléh daripada nyang paléh. Nyan beudôh droe neujak u peukan nyang mita eungkôt surée mak hana lé ka keunong éh. Nyan beudôh droe neujak u peukan nyang mita eungkôt surée, eungkôt surée mak hana lé ka layée. Eungkôt ôn bayam hana lé ka layée. Leubeh mangat neumita porno lam HP aneuk droe daripada neumita eungkôt surée keudéh u peukan, han patéh punyok kée neukoh mak. Maka di lôn na mak angkat salot keu bui, teuneuk bui. Bui sigoe ditoh aneuk mak meurok keuneunong jih. Aneuk bui ditoh aneuk meunyoe keunong tujoh, tujoh neuk sigoe toh aneuk bui. Meunyoe keunong sikureueng, sikureueng neuk sigoe toh aneuk bui. Ilôn angkat salot keu bui. Asée meunan cit. Asée paleng deuet aneuk sigoe toh nam peuet neuk, paleng le tujoh neuk aneuk asée tawa nam neuk. Nyang angkat salot lôn keu bui na mak. Sikureueng neuk aneuk bui watée toh mandum jeuet keu bui. Akai-akai lagée akai bui, tingkah laku, tingkah laku bui. Lagée akai mai turot, hana diubah-ubah mak. Aneuk bui. Teumajoh lagée teumajoh bui, éh lagée éh bui, teumeugom lagée teumeugom bui, jak lagée jak bui, saban lagée mak akai mandum. Di asée na nam neuk sigoe toh aneuk mandum jeuet keu asée. Akai-akai lagée akai asée, tingkah laku, tingkah laku asée. Di mak asée watée tu'ék jungkai pha siblah dan aneuk jungkai pha saban lagée turot mai. Maka angkat salot lôn keu asée. Tapi di aneuk ureuëng lawét nyoe na mak, na tujoh boh aneuk geuh. Sang hana mandum jeuet keu ureuëng. Itrok akai asée dua boh, akai kaméng meudua boh, akai bui saboh, saboh hana itrok akai ureuëng. Nyan pih han jeuet keu ureuëng asli. Pakon lôn tuan peugah lagée nyan mak? Na neujak-jak mak u Banda Aceh, bak Meuseujid Raya seulama geubangon lé Abu Doktor. Abu Doktor Zaini Abdullah na nyan geupeugét payong geuduek rapat ngon lôn tuan rapat peurtama. Nyak saban lagée kota Madinah, kana Aceh le that-that péng neuk. Weueh Abu Doktor hana saban lagée kota Madinah. Seudangkan Aceh nyoe seurambi Meukah, geupeusaban Aceh ngon Meukah lé Abu Doktor. Geupasang payong lagée bak Meuseujid Nabawi. Geupeugét teumpat wudhu di bawah tanah saban lagée Meuseujid Nabawi. Teumpat parkir di bawah tanah geupeugét lé Abu Doktor. Kon keubanggaan dah hana geumita péng Abu Doktor watée geupeugét nyan, nyak hana geumita, hana geumagen, mantong lôn ikot rapat. Seuleusai alhamdulillah. Neuci jak mak Banda Aceh watée uroe Jumat lagée baroe mak. Neuci treun lam teurongan siat. Lam teurongan teungoh geuazan di Meuseujid Raya. Nyan bak binéh bintéh meubanyak aneuk muda-muda mak HP saboh-saboh sapo bajée sampoe trok bak teumpat parkir. Teungoh geuazan di Meuseujid Raya, teungoh baca khutubah di Meuseujid Raya, diteugon-teugon HP, dimeu'en chip mak, dimeu'en chip. Nyan teungoh azan Jumat. Nyan hai mak. Meunyoe tingkat teungoh azan Jumat diteujeuet keutik-keutik HP, dimeu'en chip, dinonton filem, dibaca ceurita bak HP, nyang leubeh paléh dimeujudi lom diteugon chip, nyan ngon bui paléh jih nyan, ngon bui paléh jih. Nyang keuh tapeugah angkat salot lôn keu bui mak. Bui na adat droe lom, adat gata lagée teutrok lagée ma, kiban akai ma meunan akai bui. Di tiep taubah manusia jitrok akai bui. Teungoh azan Jumat dikeutik-keutik HP dimain chip lam Mesjid Raya bak terowongan. Ngon bui paléh jih ma. Makanya nyang keuneuk peugah bak droe mi dan. Nyang keujeuet Aceh nyoe ma hana lé geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, pakon geubri bala Subhanahu wa Taala. Neukalon mak saboh ayat Al-Quran geubri bala 370 ribée droe meuninggai manusia. Neuci baca lam surat Yasin. Ulôn tuan opname bak rumoh sakét Kesdam peuet uroe peuet malam. Tsunami geubri lé Allah. Barô saboh ayat Al-Quran geupeuteulah 370 ribée droe meuninggai manusia. Neubaca lam surat Yasin. "Fala yastati'una tausiyatan wala ila ahlihim yarji'un." Lalu mereka mati tidak sempat berwasiat kepada keluarganya dan tidak sempat pula pulang ke rumahnya. "Wa in nasya' nughriqhum fala sarikha lahum wa lahum yunqadhun." Apabila Kami kehendaki, Kami tenggelamkan mereka, tidak ada penolong baginya, illa rahmatan minna wa mata'an ila hin, kecuali ateueh rahmat Allah gata seulamat meurat ateueh tiang listrik bak beungoh nyan. 370 ribée droe meuninggai manusia di Aceh mak, saboh ayat lakoe lam surat Yasin. Gohlom tabaca surat Al-Qari'atu mal Qari'ah, yauma yakunun nasu kal farasyil mabsus, gunung-gunung terbang seperti kapas manusia bertaburan. Gohlom tabaca bak surat nyan, baru saboh ayat geubri lé Allah, 370 ribée droe meuninggai manusia. Ilôn watée tsunami na mak, tujoh droe abéh keuluwarga. Lôn plueng bak Jalan Muhammad Jam. Cara plueng bak Jalan Muhammad Jam bermacam-macam cara. Di sampéng lôn tuan sidroe ureuëng agam, sira geuplueng, sira geuazan, sira geuplueng, sira geumeuratéb. Nyang sidroe ureuëng uneuen lôn tuan hana geuteupeue keu lé, geukheun doa lheueh bang nyan, "Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wa salatil qamah," sira geuplueng. Rot wie lôn tuan na ureuëng inong sidroe geucijik pinggang siblah, bayi siblah geutijik. Igeuh hana geumeuratéb, hana geumeuseulaweuet. Iteubiet nari ka paléh teungku, ka paléh teungku, ka paléh teungku, sampai trok bak hotel Aceh, abéh umu teutap meukheun ka paléh. Bermacam-macam cara. Peuet uroe peuet malam lôn tuan opname bak rumoh sakét Kesdam keutika tsunami geubri bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Pakon mak geubri bala? Nanggroe Aceh nyoe meutuah. Ilôn watée tinggai di Malaysia, na lôn tuan dakwah di Malaysia peuet boh teumpat, Gombak, Paya Jaras, Sungai Buloh, di Keramat. Óh lheueh nyan lôn tuan dakwah di Batam dua malam meuturot-turot, di Simpang Dam Kota Batam, di Sengkuan Batu Ampar. Thon nyang ka lheueh geuundang lôn tuan lé masyarakat Aceh di Cirebon, Jawa Barat. Awai lom undangan lôn tuan keudeh u Depok, Jawa Barat, sigohlom nyan geuundang lé mahasiswa Jakarta, lôn tuan ceuramah bak asrama Foba Setiabudi, Kota Jakarta. Ulôn tuan teutap tinggai di Malaysia. Ditanyong di sidroe aneuk gadih di Malaysia di Padang Balang, "Ustaz, kenapa Allah berikan bala di Aceh, kenapa tak ke Bali saja? Pakon Allah geubri bala di Aceh, pakon han u Bali mantong?" Payah tajaweueb ngon ileumé mantek, i kah na keupeurara manok nyak na. Na itoh ék ateueh keramik na, na karhah na. Pakon karhah? Kareuna manok jak toh ék bak teumpat suci, bak keramik meuseujid wajéb tarhah. Lam geureupoh na itoh ék manok, le that itoh ék manok lam geureupoh teungku, na karhah. Halang geupot lam geureupoh keupeue tarhah seumpat toh ék manok. Nyang kah tanyong bunoe pakon geubri bala di Aceh, kareuna hana layak dijak trang ék manok di Aceh maka geurhah lé Allah. Di Bali pakon hana geubri bala, di teumpat trang ék manok singoh sigoe rhah di jih. Meunan peurah-peurah tapeugét jawaban. Kareuna nanggroe nyoe mulia that-that geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Hana lom na ulama ateueh donya nyoe nyang mampu sambot ngon bom bak Beulanda hana meuledak, keucuali Aceh. Soe? Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, Teungku Chik di Tanoh Abée. Mampu sambot ngon bom bak Beulanda hana meuledak. Watée ibom pesantren Tanoh Abée lé Beulanda, Teungku Chik Tanoh Abée geugroe uleueng plueng sambot ngon bom geutatang. Ikalon lé Beulanda, "Yé hai, isambot. Oh ma, gohlom na ureuëng sambot ngon bom. Siapa dia?" Teukeujot Beulanda mak, ulama Aceh geusambot ngon bom lagée ureuëng sambot bola. Lam até Beulanda nyoe meunyoe geurhom aneuk bom nyan teulông kabeh ko. Geuhôi nyak na jak keunoe lé siat. Nyoe kiriman gata aneuk ka lôn sambot cok puwoe gampông tapeuleumah bak ma teuh. Ngon tak ngon royong mantong aneuk bom geusambot lé Teungku Chik Tanoh Abée bak Museum Beulanda. Barokon tiep thon jak ziarah kuburan Teungku Chik Tanoh Abée lé Beulanda mak, na pamflet bahasa Beulanda saboh. Jinoe teuh han tuan langkah, wallahu alam, aléh na mantong hana lé. Geudeungoe lé Teungku Chik Awe Geutah mantong geulumpang dua. Geubeurangkat Teungku Chik Awe Geutah mantong geulumpang dua keudeh u Tanoh Abée. geujak beusalaman dua droe ulama Aceh. Teungku Chik Awe Geutah geujak mumat jaroe ngon Teungku Chik Tanoh Abée. Bak geumat jaroe nyan iteubiet kata-kata di Aceh, iteubiet saboh keucamatan di Aceh, Keucamatan Seulimum, asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Andai kata hana geumat jaroe Teungku Chik Awe Geutah ngon Teungku Chik Tanoh Abée, hana keucamatan mak di Aceh Rayeuk nyang beunama Seulimum nyang na Tanoh Abée, nyan dub beureukat ulama Aceh, mak keuleubehan ulama Aceh. Maka cukup tasesalkan lahé ulama-ulama lawét nyoe dipeusesat ulama Aceh, mi dan ayah. Nyoe lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak malam nyoe. Mi, soe lagak ureueng inong ngon ureueng agam? Soe lagak? Soe lagak ureueng inong ngon ureueng agam? Lagak ureueng inong, nyan beutôi. Lagak ureueng inong ngon ureueng agam. Kamoe agam jak tupah ék u gob, jak u glé-glé, jak pula sawét, jak Malaysia, jak mita péng untuk ureueng inong mé jeunamé. Ka nyoe meunan mak, lagak ureueng inong ngon ureueng agam. Nah. Soe lagak leumo agam ngon leumo inong? Soe lagak? Lagak leumo agam. Meuhai leumo, leumo agam ka nyoe mak. Meunyoe leumo inong 7 juta, leumo agam 14, leumo agam meugoh lom teuka treuk ka nyoe mak. Nah, lagak leumo agam dan meuhai leumo agam. Soe lagak ureueng inong ngon ureueng agam, lagak ureueng inong. Soe lagak leumo inong ngon leumo agam, lagak leumo agam. Soe meuhai leumo tuha ngon ureueng tuha? Soe meuhai? Meuhai leumo tuha. Leumo dak tuha kan jeuet tapeugah saté-saté ka nyoe mak. Sie ureueng tuha jeuet tapeugah saté, soe kông jak pajoh sie ureueng tuha. Tapi na ureueng tuha nyang cukôp meuhai mak. Ka meuleukab rueng bak aleue, hana jeuet geupeugah haba lé, ôk ka abéh putéh, janggot ka putéh, meuleukab rueng bak aleue cukôp meuhai. Nan desya. Hana ulama, ya, ulama. Meumameh-mameh, mameh ié susu, ngon mameh madu teuntèe na beda. Nyang paleng mameh beutameungaku, naseuhat teungku mameh leumo Isa. Naseuhat gurèe teuma, ulama. Meurayeuk-rayeuk pucôk bak labu, ngon rayeuk bak u teuntèe na beda. Nyang paleng rayeuk beutameungaku, rayeuk that teungku deungon beulaga. Rayeuk that ulama ngon beulaga-beulaga asèe lawét nyoe teuma. Rayeuk that ulama. Meuleubeh-leubeh dosen ngon guru, leubeh meusyeuhu ayah dan po ma. Nyang paleng leubeh beutameungaku, leubeh that teungku peubeuet aleh ba. Gurèe teuma peubeuet aleh ba leubeh that-that beuliau nyan. Meunyo manyang-manyang bintang meutabu, hana saban hu ngon bintang kala. Nyang paleng manyang beutameungaku, manyang that teungku waréh anbiya. Manyang that mak ulama waréh nabi, mi dan Allah. Cukôp manyang ulama-ulama mak. Maka ulama sampai ka meukaleueng pruet bak guha, ka teupat rueng bak guha mak, nyan gurèe teuh mi dan ayah. Na sidroe ureueng na mak, geujak lam blang, geujak kalon keubeue geuh, geujak koh naleueng geuh keubeue. Geukalon ngang dicoh bacé, dicoh bacé ngon babah, dirhom ngon babah, isambot ngon babah, dirhom ngon babah, isambot ngon babah. Geukalon lé ureueng nyan, subhanallah, meu'en song glab ngang. Rupanya dirhom bacé ngon babah, isambot ngon babah, dikeuneuk peuleumiet bacé, keuneuk uet lé ngang. Geukalon lé ureueng koh naleueng geuwoe trok rumoh, meugeutré teuh bak sikin di gobnyan. Geucok sikin, geurhom sikin ngon jaroe, geusambot ngon jaroe. Geurhom sikin ngon jaroe, geusambot ngon jaroe tempo 3 minggu. Leupah 3 minggu, geurhom sikin ngon jaroe, geusambot ngon babah. Geurhom sikin ngon jaroe, geusambot ngon babah. 3 minggu treuk kon lé lagèe nyan. Geurhom sikin ngon babah, geusambot ngon babah. Geurhom sikin ngon babah, geusambot ngon babah. Meugah u keucamatan, meugah u kabupaten, meugah u propinsi. Diundanglah bak lapangan 17 Agustus permainan song glab. Ureueng rhom sikin ngon babah, sambot ngon babah, diprok-prok jaroe, pengunjung cukup ngeri permainan. Aleuh posé dibeudôh wartawan, diék itimanyong, "Bapak, droeneuh neurhom sikin ngon babah, neusambot ngon babah. Pat gurèe droeneuh, pat neumeugurèe?" Geujaweueb lé ureueng nyan, "Lôn, lôn rhom sikin ngon babah, sambot babah, hana gurèe lôn. Bak lôn tré-tré keudroe lôn rumoh sehingga lôn dumnoe keuahlian lôn." Oh ma, subhanallah, ngeri that ileumèe droe ciptaan sendiri. Dilakèe keumbali lé pengunjung. Permainan peuet rhom sikin babah ilakèe lom sigoe treuk pertunjukan. Geuék ateueh bantah deungon lantam, ban geurhom sikin boh, prak meupacak lam mata, tumbôh keunoe kudok, meukandeng teubông sikin. Payah meuseupong habéh umu. Pakon mak binasa? Malée geumeungaku gurée geumeunatang. Malée geumeungaku gurée meunatang. Adak meunatang nyan gurée teuh. Ngang gurée gobnyan dirhom bacé ngon bah sampoe babah. Malée geumeungaku bak ujong gurée gobnyan meulatang. Adak meulatang nyan gurée, peue lom gurée tanyoe kon meulatang. Maka cukôp prihatin geutanyoe lawét nyoe mak di Aceh, leupah le ureuëng kheun toke keu ulama. Abu Kuta Krueng geuwoe Malaysia, iboh nan toke Suman Kuta Krueng, agen manusia keudeh Malaysia. Nyan na ureuëng kheun meunan, Tumin Blang Bladeh kheun toke min. Lôn malam nyoe mak karab pemilu lôn keuneuk bela ulama, sabab nyoe dakwah lam dayah ulama. Dakwah lôn keuneuk bela ulama. Bak lôn bela ulama, saat malam nyoe mungken bahasa lôn bangsat bacut, adak bangsat, karena sabab leubeh bangsat jih nyang dicaci ulama Aceh, leubeh bangsat ureuëng nyan. Adak bangsat payah saba that. Bangsat bak lôn boh bandingan bacut. Lôn boh umpama meunoe mak. Na sidroe ureuëng geupeurara asée, asée inong. Asée nyan cukôp jamé ka manusia, ka muphom bahasa. Lé ureuëng po asée nyoe cukôp muphom tingkah asée, lé asée muphom that tingkah manusia. Bak uroe nyan peurumoh po asée geulakée idin bak lakoe geuneuk jak keudeh u Bireuen bak khanduri lusa geuwoe. Lhée uroe sideh khanduri syedara. Tinggai lah lakoe di rumoh, aneuëk-aneuëk miet geumé mandum keudeh Bireuen lé peurumoh geuh. Hana meukon uroe nyan mak po asée nyan teulanjô ngon asée. Geucok asée geupeutamong lam krông padé. Asée inong nyan geupeutamong lam krông padé. Ka keu teulanjô roh geumeuseutuboh ngon asée droe, di asée pih ditheun, kareuna asée ka jamé ngon manusia ditheun di asée. Deungon teukeudi Allah hai mak, teulanjô gobnyan saban lagée keujadan asée meukuman. Meutipék asée bak keuieng geuh. Lam teuka paléh nyoe, oh ma, meunyoe hana glah kée ngon asée nyoe, iteupeue lawak inong hai tong lé kée teungoh. Po lôn hana meukon di lôn ka lheueh kupeubuet nyang keusalahan nyoe paki, ya Allah, dan kumie teupeue lawak gampông maté kui poh. Teungoh gobnyan meukumat ngon asée, hai mak, teubayang ulama bak ulée. Han teubayang keu ngon nyang na deuh ulama sang nyoe bak Tumin Blang Bladeh ngon Abu Kuta Krueng na doa beuglah lôn meukumat ngon asée. Meunyoe kupeugah bak Ibrahim bak ngon dipeugah bak Ibrahim laén meugah bak saboh gampông, tapi nyang ulama han geubuka rahsia lôn. Abu Kuta Krueng teubayang jih ngon Tumin Blang Bladeh. Ka keuh dicok asée diikat bak keuieng asée peusingat muphom bék malée bang. Geuikat bak keuieng geuboh jakrong dalam na. Geubeudôh gadong bak simpang jalan geupreh trok Abu Kuta Krueng ngon Tumin Blang Bladeh. Geudong bak jalan na siat lewat Abu Kuta Krueng. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Peue na pakat nyan, Mak, eh?" "Neubantu lôn sa, Abu." "Peue teuma lôn bantu han jeuet lôn peugah, Abu, meunyoe han jeuet tapeugah keuban kubantu." "Alah, Abu, meutuwah cit lôn ka teulanjô cit, Abu, jingeuk lam jakrong lôn geubeudôh Abu Kuta." "Oh ma, oh ma, hana doa, hana cara." "Kon Abu, kadang-kadang na doa bak droeneuh Abu, neumeudoa tulông beuglah meunyoe teupeue lawak inong lôn hai tong lé." Geujaweueb lé Abu Kuta Krueng, "Dari kitab ubit sampoe kitab rayeuk hana doa ureuëng beuglah meukumat ngon asée, hana." "Alah hai Abu, kadang hana doa na cara bak Abu." Geujaweueb lé Abu Kuta Krueng, "Man keupeue bak lôn tapeuleumah ata nyan? Keupeue bak lôn tatanyong iéleumé nyan? Pakon tatanyong bak ngon mungken na, Abu? Meunyoe kupeugah bak I Daud mungken jeuet peuglah, tapi peugah bak ureuëng laén lom, Abu, bucong rahsia, teupeue mantong gampông malée that-that lôn. Maka lôn preh Abu, Abu sidroe ulama gurée lôn han neubuka rahsia masyarakat, Abu ék neutroh rahsia masyarakat, kareuna Abu ulama gurée lôn." Geupet geubleuet Abu Kuta Krueng nyan nyoe cit meunyoe kon bak lôn ipeugah hai, mungken han mungken ipeugah bak laén. Meunyoe lôn ditueng, meunyoe lôn ditueng saja mungken jih beubahgia meunan até ulama. Geukheun lé Abu Kuta Krueng, "Seubeunajih meunoe nyan, hana lam kitab doa ureuëng meukumat ngon asée, hana. Cuma lôn tanyong bak gata, gata ka biasa buet nyoe?" "Hana, Abu, hantom beureukan. Nyoe keuh barô sigoe, Abu, bak sigoe nyoe pih jeuet keu buet, Abu meutuwah." "Ék teuulang keumbali?" "Demi Allah, Abu, han lé teuulang, Abu meutuwah, han lé lôn peubuet demi Allah, Abu." "Gét. Meunoe neuh. Nyan buet gata beutateupeue biadab donya dan akhirat. Bék lé takheun ngon meunatang tameuseutuboh, ngon manusia mantong biadab donya dan akhirat. Dalam kitab ubit sampoe kitab rayeuk hana doa ureuëng meukumat ngon asée beuglah, hana. Man na lôn baca saboh kitab riwayat binatang, hana ibeuet kitab nyan lam dayah. Lôn kalon riwayat binatang lam saboh kitab, Meunyoe asèe dimeuseutuboh keutika meukumat, meunyoe bunoe digrak akhé wie phôn, akhé wie lom digrak irhom asèe inong likot. Di gata meurok kira-kira akhé toh tagrak phôn. Alah, Abu, akhé wie, Abu meutuah. Taci grak akhé wie, ci irhom asèe inong likot. Igrak akhé wie, bai irhom, ru, ru, litueng asèe inong dong-dong, ka glah, ka phôi. Alhamdulillah, untông na Abu Kuta geupeuglah kèe meukumat ngon asèe, makanya lôn meusaboh donya nyoe ureueng inong ku hana teupeue, ya Allah. Sakira kupeugah bak ngon kai peugah mantong nyan Abu han geupeugah sapat, kareuna nyan ulama. Ka glah. Lé meulatang nyan hai mak, watèe iduek lam warong kupi teungoh peue peugah. Abu Kuta Krueng ngon Teumim Blang Bladeh peureunah geupa basèe beuh. Astaghfirullahalazim, takheun keu ulama gata lagèe nyan. Pakri droeneuh takheun keunan. Baroe kèe meukumat ngon asèe gobnyan tukang peuglah. Meunyoe kon na pernah geupa asèe, pane geutu'oh kèe peuglah ngon asèe watèe meukumat. Nyan di meulatang nyan. Nyan teungoh peugah. Ipeugah ija kuneng nyoe hanya kon keu Golkar. Golkar galak ija kuneng. Ipeugah ija mirah kon keu PDI. PDI galak keu ija mirah. Ipeugah ija ijo kon keu P3, P3 galak warna ija ijo. Abu Kuta Krueng hana galak geu TV lam dayah, dijak pasang TV lé teuntra bak dayah Abu Kuta Krueng. Meunyoe hana geutueng TV nyan, mandum aneuk dayah dikarab anggab GAM. Abu Kuta Krueng hana galak keu presiden, presiden dijak bak Abu Kuta Krueng. Abu Kuta Krueng ngon Teumim Blang Bladeh hana galak geuranup tarian Lanup Lampuan. Geutanyoe lagèe meulatang tapeugöt peuntas, tayue meunari ureueng lé taundang ulama meubanya tapeuduek, tameunari di keulongan tarian Lanup Lampuan. Ulama hana galak tarian Lanup Lampuan, tapi tanyoe lagèe meulatang tameunari keu ulama. Ulama hantom peunah geupap asèe, tapi ulama muphom asèe meupap. Maka lôn meuhimbau keupada aneuk-aneuk lôn, bèk sagai-sagai meutuwah tacaci ulama. Watèe keuneuk pemilu mandum pakèk ulama, cacat nan Walid Nu, cacat nan Teumim Blang Bladeh, cacat Abu Kuta Krueng, kareuna watèe meuseupet peureulèe keu ulama. Maka ulama Aceh meuhai that-that neuk bèk tacaci maki. Adak meulatang nyan gurèe, peue lam gurèe nyoe kon meulatang. Dumnan mak. Maka geubri bala lé Allah Subhanahu wa Taala, mak, geubri bala. Pakon geutanyoe hana taingat lé keu dasar-dasar awai mi dan dayah. Padahai nanggroe tanyoe cukup mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Rasulullah sinoe geupeulahé, jinoe mak hana tatu'oh peugah lé. Meucara intat linto barô mantong hai tapeugah lagèe ureueng jameun lé meutuwah. Intat linto barô jameun na nyak kamoe jameun lheueh seumayang Isya, meutuwah lheueh seumayang Isya. Beudôh linto barô di Trienggadeng jak intat keunoe Paru. Trok linto barô bak gampông nyoe poh 11, poh 1, poh 11 malam. Poh 1 malam baru duek paulami kamoe nyak, poh 1 malam baru duek paulami. Pakon Teungku teulak that? Isambot lé aneuk muda gampông mak 100 meter jiôh rumoh dara barô. Meunyoe hana carông di Trienggadeng bri saleuem han trok dara barô bak peulaminan poh 1 malam. Saleuem ka lagèe saleuem lawét nyoe, ban trok linto barô Trienggadeng aneuk muda gampông nyoe idong 100 meter jiôh dara barô. Geubri saleuem lé Trienggadeng. Sunat saleuem bak kamoe nyang jak seukeulian. Bak teungku nyang preh teurimong saja. Waalaikumsalam, salam alaikum saudara lôn ikhwanana. Bandum seumua sineuk na nyang ikot Nabi, meuadat-adat cit that geuyue dalam agama. Bèk jeuet keu dawa saudara tanyoe saboh ma. Nyoe bungong jaroe teungku bak kamoe na. Beuneuteurima sineuk na ngon seunang hati linto barô hai teungku ka kamoe ba. Beuneuteurima sineuk na ngon seunang hati. Nyan saleuem ureueng Trienggadeng geujak keunoe Paru, geujak intat linto barô. Dibeudôh aneuk muda gampông mak disambot saleuem indah that-that. Sunat saleuem bak teungku nyang jak seukeulian. Bak kamoe nyang preh teurimong saja. Waalaikumsalam, waalaikumsalam li ikhwanil hadirin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Hana bak kaméng, bak kaméng dijak duek boh go. Hana bak puyoh teungku beuh iku lhèe dupa. Hana meuharab di kamoe idang meureugoh. Peue nyang teungku boh kamoe anggab keu peunawa. Nyan saleuem intat linto barô jameun nyan, meuseuk linto barô tujoh boh langkah. Kon ju laju duek paulami. Watée trok linto barô bak rumoh dara barô, lheueh geupeureutek breueh padé, keuneuk ék bak reunyeun, sikureueng ngon reunyeun. Geubeudôh sidroe aneuëk ureuëng muda manyang lagak suara geuucab seulamat datang. Lôn tuan mantong teuingat intat bang lôn tuan. Selamat datang. Selamat datang kami ucapkan. Selamat, ikhwan, selamat. Kami mohonkan pada Tuhan panjang umur beramalan. Amin, ya Allah, amin. Nyan sira ék linto barô rumoh mak geukheun lagu nyan peulan-peulan, ureuëng seudeh lam rumoh. Bak ék nyan intat linto barô jameun nyak kamoe poh 1 malam duek palami. Intat linto barô jinoe kon lagée nyan lé mak, uroe. Beudôh linto barô di Teugadeng nyang intat keunoe paru poh 11.30 trok linto barô. Dan kadang atô idang di luwa trok linto barô tamong bak rumoh dara barô paih poh 12. Geuteubiet geuchik, teungku, ureuëng inong 20 droe dalam ureuëng agam limong droe laén bak tenda pajoh khanduri. Seurah teurima linto barô antara geuchik ngon geuchik, cok linto barô peutamong dalam peuduek ateueh palami. Hanya ka trok nèk buntok nèk mariang ujak peusijuek. Lheueh peusijuek ka trok lah tukang foto, mé tu style keunong gantoe pakan, lhèe goe pakan adat Padang, adat Jawa dan adat Aceh, duek ateueh palami. Teungoh mangat foto-foto mak deuh tadeungoe di meuseujid. Allahu Akbar, Allahu Akbar, geubang leuho. Geubang leuho. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak dalam gampông geutanyoe malam nyoe, na mak dara barô lam gampông nyoe teungoh duek ateueh palami geubang leuho di meuseujid, dikheun lé dara barô bak linto barô, "Bang, meuseujid ka geubang, jak tajak u mon tatong seumayang, taseumayang leuho ilèe, lheueh seumayang leuho taduek lom ateueh palami treuk." Na mak dara barô meunan disinoe? Hana. Hana, saban lagèe bak lôn cit. Meunyoe na dara barô pakat jak linto, jak seumayang, lheueh seumayang leuho duek lom, tapi kèe lakèe péng bak gubernur Aceh mak saboh miliar keu dara barô nyan. Lôn lakèe péng mak. Meunyoe na dara barô lagèe nyan, nyang keujeuet hanya taubah adat Aceh nyang geupeudong lé ulama nyoe, bèk tapike-pike ka seunang até almarhum dan almarhumah ulama awai. Lôn teuh. Golom teuntèe seunang até ulama-ulama nyang ka meuninggai. Sabab nyang peudong adat ateueh bumoe Aceh nyoe bèk ka anggap-anggap remeh, ya, bèk ka anggap-anggap remeh. 13 droe ulama Aceh na buku bak lôn tuan ka itekée sinoe keudroe nyoe hana beurani diprang. Nyang peutama Teungku Dibitai dari Turki ahli hisab. Ahli hisab kon carông piep rukok, carông kalon kutika. Nyang keudua Teungku di Anjong dari Arab. Nyang keulhèe Abu Lam Pelindung Tanaman Lada. Nyang keupeuet Teungku Abdul Qadir Islam 100%. Nyang keulimong Teungku Lam Pisang mempunyai ilmu kebal, hana peue jak preh aneuk breneng di Belanda sinan lé siguncah mampan. Nyang keunam Teungku Diweueng peunangkal pancuri. Nyan na aneuk muda icok kamèng bak rumoh Teungku Diweueng seumalam beungoh meuwat-wat hana teuok jalan lom hanjeuet teubiet. Dunan keuramat. Nyang keutujôh Teungku Syik Panté Ceureumen peucetus khanduri tulak bala. Wot ibu bak simpang jalan, lheueh beureutéh, teut apam, khauri blang, peusijuek beujèh padé, khauri Nabi Adam, khauri peusijuek bak drien, bak drien pih peusijuek meuhai muboh, trok bak thon sigoe pih khauri bak drien. Ha, babah lam jirat geupulang geuboh nan drien jirat geupeucap tée geupuwoe péng keu gampông. Ha, peusijuek bak drien, khanduri mulod, khauri sigala kali buet Abu Panté Ceureumen mak Aceh Barat. Nyang keulapan Tuan Diboh, Iboh keunoe Pidie kuburan di Aceh Rayeuk, ahli pengobatan untuk mendapatkan keturunan. 13 droe ulama Aceh Teungku Lhok Tapak Tuan, Teungku di Ujong Ritieng. Nyan 13 droe hai mak ka itekée lé sinoe keudroe nyoe hana beurani diprang mak. Nyan ulama nyang singoh. Nyan ureueng peudong adat. Maka taubah adat Aceh lé ka geupeudong ulama, golom teuntèe seunang até ureueng ulama. Tacok jeunamé aneuk 20 manyam. Tasewa peulami 15 juta, tapasang papan bunga bak sibuju jalan. Tasie leumo dua boh, taundang jamé dari Medan Banda Aceh. Meuhubo-hubo jamé jak bak geutanyoe mak, tafoto-foto pasang lampu klap-klip mak. Golom geuridha lé Allah Subhanahu wa Taala. Gara-gara aneuk nyoe tatong linto teungoh poh 12, meupo-po teungoh seumayang leuho gob punyok kée aneuk koh, maka golom gét adat nyang ka taubah mak, seunang até kafé. Karena di Aceh nyoe nyang bak pike peuninggalan Indonesia hana sapeue na dikeubah di Indonesia. Aceh nyoe hana peuninggalan Indonesia meusapeue pih. Jalan Banda Aceh Medan peuninggalan Belanda nyan. Rèng kereta api dari Banda Aceh tatrok Medan takeubah lé Belanda keu ureueng Aceh. Jalan moto di Banda Aceh tatrok Medan tapeuninggalan Belanda. Bak Sala lam kota Banda Aceh tatrok Meulaboh ata Belanda pula. Jalan Takengon Bireuen ata Belanda keubah. Jalan Banda Aceh Meulaboh ata Belanda keubah. Jalan Tamse meunoe trok Beureunuen ata Belanda keubah. Huköm-huköm ata Belanda keubah. Taubah adat nyang ka geupeudong ulama, seunang até Belanda, karena nanggroe nyoe dikuasai di kafé mak. Meunan trok bak tingkat nyan mita. takeumbali nyoe hal nyang berbahagia. Maka mulia that-that, mak. Meusaboh mantong nazam ulama Aceh gohlom ék taboh makna teuntang kiamat donya. Nazam Abu Hasan Krueng Kalé, mak, gohlom ék taboh makna. Na neuturi mak Abu Hasan Krueng Kalé? Abu Hasan Krueng Kalé Syekh Tujoh. Syekh Tujoh. Pakon Syekh Tujoh? Ban saboh syekh, ban saboh nèk mak syekh. Syekh Haji Hasan Krueng Kalé lahé di Sangeue Pidie bak geutanyoe inoe lahé geuh. Kareuna ubena ulama di Aceh rayeuk dilét Beulanda geuplueng keunoe Pidie mandum. Abu Hasan Krueng Kalé lahé di Sangeue, keubonan Syekh Tujoh. Syekh Haji Hasan Krueng Kalé aneuk Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah aneuk Teungku Syekh Haji Abbas. Syekh Haji Abbas aneuk Teungku Syekh Haji Abdurrahman, Teungku Jam Meulaboh tuha Teungku di Kubu. Teungku Syekh Haji Abdurrahman aneuk Teungku Syekh Fadil. Teungku Syekh Fadil aneuk Syekh Haji La'badah. Syekh Haji La'badah aneuk Syekh Haji Al-Haurani Ibnu As-Sab'ah dari Makkah, keubonan Syekh Tujoh, lahé di Sangeue Pidie. Pakon lahé di Sangeue Pidie? Ubena ulama dilét keunoe u Aceh, dari Aceh geuplueng keunoe Pidie geujak meulindong, karena di Pidie teumpat prang, lahan prang nyang paleng hebat dan politik paleng hebat di Pidie. Dan tokoh-tokoh ulama mak Teungku Syik Rubèe di sinoe mi dan ayah, maka geuplueng keunoe geumeulindong. Maka blah déh Seulawah ateueh nama Indra mandum Hindu, Indrapuri Hindu, Indrapatra Hindu, Indrapurwa Hindu, Indrajaya Hindu, Indra Budiman Hindu. Ateueh nama Indra-Indra blah déh Seulawah mandum Hindu. Mandum Hindu. Hana Islam meusidroe. Indrapuri ngon Indrapatra geuprang ulama Pidie, maka teudong Indrapuri ngon Indrapatra. Indrapuri kana raja jih inong, maka geuboh meunan puri. Indrapatra kana raja jih agam, geuboh meunan patra. Indrapuri ngon Indrapatra geuprang ulama Pidie, talo teudong Indrapuri di Aceh Rayeuk. Maka meuseujid tuha di Indrapuri, bèk neupike-pike nyan meuseujid, nyan candi teumpat ibadat awak Hindu, geujadikan meuseujid di Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Nyan jadi meuseujid cukup keuramat, nyan teumpat ibadat awak Hindu. Tinggai Indra dua boh, Indra Jaya ngon Indra Purwa. Indra Jaya gurah Lhoknga, Indra Purwa gurah Lhoknga, Indra Jaya Aceh Jaya mak Lamno. Dua boh tinggai Indra, di muprang hana talo saho. Lakée bantu bak Raja Peureulak, geukirém teuntra lé Raja Peureulak 300 droe, pimpinan prang Abu Lam Peuneuen. Untuk ateueh pucak Gunong Seulawah geukheun Abu Lam Peuneuen, nyan nanggroe takeuneuk jak bantu prang. Beudôh meuseulaweuet. Ateueh pucak Gunong Seulawah geumeuseulaweuet 300 droe. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Lheueh geumeuseulaweuet ateueh pucak Gunong Seulawah, geubeudôh Abu Lam Peuneuen, "Wahai bangsa Aceh, dengarkanlah pada ini hari, saya nyatakan saya beri nama satu gunong di Aceh, geuboh nan Gunong Salawah." Nyan keudroe nyan hai mak geuboh nan Gunong Salawah, nyang takheun lé geutanyoe Seulawah. Padahai salawah, seulaweuet keu Nabi. Nyan keudroe nyan mak geujak bantu prang, maka tinggai-lah suku Portugis Lamno awak Kuneng Ôk maju meuucab dua kalimah syahadat. Ya. Lôn keuneuk peugah nyoe, nazam Abu Hasan Krueng Kalé. Gohlom ék taboh makna sampoe kiamat donya. Bak soe geukheun? Bak Abu Beureuéh. Nyang jeuet kheun Nyak Daud keu Abu Beureuéh, Abu Hasan Krueng Kalé. Nyak Daud, tapeurintah si Mansur lé gata. Tajak mita méuh lam nanggroe Aceh 58 kilo. Tabloe peusawat saboh, tajak bantu Jawa. Geuboh nan peusawat nyan lé Abu Hasan Krueng Kalé, Göt-göt Panyang Iku nan peusawat. Nyak Daud, göt-göt panyang iku, geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh di gampông Jawa. Gampông Jawa ka abéh tutong, jak bloe bakong keu keurija. Keurija pih hana lé jadeh, linto geuwéh malam baroesa. Ka pakon kawéh kah linto, dara barô ka meutuka ija, Nyak Daud. Nyan hai nyak nazam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureuéh. Tapeurintah lé gata bak ureuëng bak si Mansur ajudan gata Mak Daud. Tajak mita méuh 48 kilo. 58 kilo, tabloe peusawat saboh tajak bantu Jawa. Nan peusawat nyan geuboh lé Abu Hasan Krueng Kalé, Göt-göt Panyang Iku nama peusawat. Geuleungku panyang mata, dikrok hareuta ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Subang bak peurumoh pih tapulo. U pih tapot, padé lam krông pih tapeuteubiet. Méuh pih taprah bak peurumoh. Tapeusapat-sapat méuh, tabloe dua boh peusawat tajak bantu Jawa. Maka geuleungku panyang mata, dikrok hareuta ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh di gampông Jawa, peusawat nyan, peusawat. Ipiôh gampông Jawa, peusawat dua boh. Saboh ka ipuwoe Banda Aceh bak blang Padang lagée beurandang hana soe hana meuteumé lé jih. Ya. Gampông Jawa ka abéh tutong, Nyak Daud. Makna gampông Jawa ka abéh tutong, ka mirah Pulo Jawa, ka ék bendera mirah putéh. Karena ka geubantu lé bansa Aceh, geubantu peusawat dua woh modal, maka ban Indonesia merdeka mak kanangan diteubang, ék dilét Belanda, ka ék bendera mirah putéh. Gampông Jawa ka abéh tutong, Pulo Jawa ka mirah ngon bendera. Jak bloe bakong keu keurija, Nyak Daud, geubeudôh Abu Hasan Krueng Kalé, Abuya Muda Wali, Abu Beudéh geujak meureumpok ngon Sukarno. Ho ka gata neuk Sukarno, le that neuk lôn bantu gata kah. Nyang peutama, kupeuteubiet kah lam peucara Pulo Bangka 10 ngon Jenderal Sudirman. Kupeuteubiet kah kulakée bak Belanda. Nyang keudua, kuikrar kah beujeuet keu Presiden Sukarno. Tajak keudeh u Aceh ubena ulama taundang mandum. Tapeugah bak kamoe u Aceh, kami belum sah menjadi presiden sebelum mendengarkan ikrar kata-kata ulama Aceh. Abu Daud Beudéh geukreb bak Abu Hasan Krueng Kalé, Abu Hasan Krueng Kalé geukreb bak Abuya Muda Wali, geubeudôh Abuya Muda Wali geupeudato, "Pada ini hari saya nyatakan Soekarno Hatta sah menjadi Presiden Republik Indonesia." Krieb geuklik Sukarno geuwa Abuya Muda Wali, beudôh manyang woe Jakarta baru diangkat menjadi presiden. Lheueh geudeungoe ikrar kata-kata ulama Aceh, "Kuangkat gata, hai Sukarno, beujeuet keu presiden." Nyang keudua, Sukarno, kujok peusawat keu kah dua boh. Nyoe bendera ka diék, Pulo Jawa ka mirah. Kamoe jak bloe bakong keu keurija, peue tajok tugaih lôn nyak kupeubuet-buet. Nyan makna jih. Ijaweueb lé Sukarno, "Abu, Medan lôn jok keu droe." Maka dipulanglah Medan keu Abu Beureueh. Abu Beureueh jabatan gubunur militer, tapanuli nanggroe Batak woe keunoe u Aceh. 3 thon dicok pulang Medan bak Abu Beureueh. Beungéh Abu Beureueh, icok Medan pulang diyue lé PKI, maka Abu Beureueh geuék prang keumbali keudeh u glé mak. Geujak prang geubunan prang DI. Geujak mupakat bak Abu Hasan Krueng Kalé, geujaweueb lé Abu Hasan Krueng Kalé, "Nyak Daud, watée breueh na lam pang kayée ka tho han tatem tagun bu. Jinoe kayée ka basah, Nyak Daud, kayée ka basah padé gohlom teutôp mamasak lé tatagun bu." Nyang makna jih, watée Beulanda yue peuék bendera bintang buleuen, pakon han kapeuék, Mak Daud? Beulanda ka yue ék bendera bintang buleuen di Aceh, pakon droe ka han katem peuék, pakon kapeuék bendera mirah putéh? Meunan makna jih. Watée breueh ka hana lé, kayée ka basah, han masak lé tatagun bu, Nyak Daud, jok keu aneuk miet keudeh, keu aneuk miet nyoe, maka geuseurahlah bak Teungku Hasan Muhammad di Tiro nyan. Geubeudôh wali geujak keudeh luwa, geuteumeung kuasai lé wali gudang seunjata, tapi Aceh gohlom siap, Aceh gohlom siap. Nyan mak kata-kata Abu Hasan Krueng Kalé. Bendera bulan bintang buleuen, Beulanda ka yue peuék, tapi Abu Beureueh teulanjô geupeuék bendera mirah putéh. Nyan. Jak bloe bakong keu keurija, keurija pih hana lé jadeh, linto geuwéh malam baroesa. Makna linto geuwéh malam baroesa, Medan dicok pulang nyak, linto geuwéh malam baroesa, Medan dicok pulang. Maka Abu Beureueh geuék u glé, geujak muprang keumbali. Hana lé ureuëng di Aceh meusidroe. Keubeutulan Sukarno jak keunoe Aceh lakée damé. Nyang na tinggai Ali Hasyimi sidroe gampông. Ali Hasyimi geucok sikin saboh geuék di keudeh u glé, jak meurumpok Abu Hasan Krueng, jak meurumpok Abu Beureueh. "Abu, Sukarno dikeuneuk jak u Aceh lakée damé, bék lé neumuprang Abu, hai bimuprang lé Medan. Maka bék lé neuprang lé DI. Inoe Sukarno jak keunoe jak u Aceh jak mupakat, lôn han jeuet lôn jaweueb, neutreun Abu." "Lôn hana kutreun keu Abu Beureueh, jih kuprang, beungéh ku that cok Medan pulang di malée lôn bansa Aceh. Abu, nyoe sikin ka lôn mé keunoe. Meunyo hana tem treun, neukoh takue lôn keu Abu." Ali Hasyimi geupeuék sikin, "Neukoh takue lôn, meunyo hana treun." Maka geutreunlah Abu Beureueh, pat geupreh, di sideh di Ikrar Lamteh, geubunan hanya Ikrar Lamteh, nyang geutreun Abu Beureueh. Sukarno ka trok u Aceh. Watée trok Abu Beureueh keunan hana geubri saleuem, mantong saksi Abu Lam Teuba, anggota MUNA ngon tak ngon malam nyoe mantong udeb nyan di Lam Teuba, geuteumeung kalon Abu Beureueh treun di glé, hana geubri saleuem keu Sukarno, geutunyok lam mata kah lagée keupeungoh leumo lamon. "Kujok peusawat keu kah dua boh. Kuikrar kah beujeuet keu presiden. Kupeuteubiet kah lam peucara Pulo Bangka, ka tem peungeuet kée kacok Medan pulang, kuprang keuh." "Abu, lôn ayah ku keu droe, lôn han kutem muprang Abu, damé mantong Abu. Droeneuh kujok nyang leubeh beurayeuk nibak Medan Abu." "Peue teuma kajok, tuléh." Dijoklah 10 boh poin. Nyan aneuk muda beumuphom, 10 boh poin. Aceh na hak otonomi, adat dan budaya, kanun aneuk yatim, le that-that 10 boh poin tuwoe lôn lam buku nyang hai baca. Saboh lôn pakai mantong, lôn jamin keuseuhatan. Dijok lé Sukarno bak Ikrar Lamteh. Maka lôn amanah bak aneuk-aneuk lôn, nyan BPJS nyan bék kapiké tapeugét lé gubunur baroesa kon neuh. Maka teumeureuka ureuëng Aceh, BPJS pré meuubat kon ata gubunur peugét, kamoe jok ureuëng PA meulalu Yahya Mu'ad bak Bang Irwandi Yusuf. Irwandi, nyoe pat BPJS tapeuubat Aceh. Han geutanggong lé Bang Wandi, ya, hai tapeuubat ureuëng, hai gubunur, ateueh nama pergub, maka barô geutem lé Bang Wandi peuubat ureuëng Aceh pré, nyan kon tabarosa deungon na tamuprang barosa diglé. Angkatan Bersenjata GAM, maka lahé Kanun Aneuk Yatim, lahé Badan Dayah, lahé BPJS, nyan ata jok lé Sukarno watée ikrar lam teh jamin keuseuhatan nyan. Tamuprang barosa lahé ka. Jak bloe bakong keu keurija, keurija peureulée jadeh, linto guwéh malam barosa, linto guwéh malam barosa Medan dicok pulang. Pakon kawéh ikah linto, dara barô ka meutuka ija nyak Daud. Nyan makna, dara barô ka meutuka ija nyak Daud. Cap di batée labang di bapeuen, bintang buleuen hanya ija dara barô Aceh. Ka katuka ngon mirah putéh. Nyan meunan makna. Dak meutuka roh ureuëng Aceh leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya nyak Daud. Nyan hai nyak Nadham Abu Hasan Krueng Kalé mantong meutuléh lam buku Aceh. Barô na boh Nadham Ulama Aceh kalau taboh makna. Kaya that nanggroe Aceh nyoe meutuah. Teungku Chik Gampông Blang Meureudu Pidie Jaya, dua boh dada glé lahan woe leumo, tujoh boh nurok rot teubiet leumo. Gara-gara tinggai seumayang asa saboh watée ubena leumo geupeubloe mandum. Geucok péng geuboh lam balong beurangkat keudeh Meukah. Geukheun lé Teungku Chik nyan ngat, "Abu, ho neukeunong jak?" "Lôn hana lôn dong lé di Aceh, lôn geubi kaya lé Allah, tapi lôn tuwoe keupada Allah. Gara-gara leumo lôn habéh lôn jaga, tinggai seumayang asa barosa saboh watée, lôn hana lôn dong lé, lôn jak Meukah keudeh. Lôn jak ibadat-ibadat keudeh bak toe ngon Allah Subhanahu Wa Taala. Abu, lôn jak lôn keu Teungku Chik nyan ngat." Geuron méuh ngon gaki Teungku Chik nyan, geupeubloe, geupeusapat péng geuboh lam balong. Beurangkat nyan ulama Pidie dua droe keudeh Meukah. Geumeulayeue meubuleuen-buleuen, meubuleuen-buleuen. Óh trok keudeh Meukah, geumeureumpok ngon ureuëng kota Meukah, tapeubloe tanoh biôh. Dari pane droe Abu, dari Aceh lôn jak keunoe meutuah. Lôn jak bloe tanoh biôh, lôn geubi hareuta lé Allah di Aceh, lôn tuwoe keupada Allah. Gara-gara hareuta lôn leumo le tinggai seumayang asa, lôn jak keunoe, lôn jak duek keunoe. Geubloe lah tanoh, leutak tanoh di Samiyah. Lôn tuan ka trok tuan langkah bak tanoh di Samiyah. Geupula gandom, geupula kurma, geupula anggor. Karena beliau ka trép that di kota Makkah, "Wahai ketua Baitul Mal kota Makkah, lôn keuneuk jak woe sak keudeh u Pidie u Aceh, lôn jak saweue syedara lôn, tucoe lôn, trép that hana lôn kalon. Kadang-kadang Allah hana geuidhin lé lôn balek keunoe, nyoe pat sertifikat lôn jok bak gata, tapeugöt nanggroe nyan tanoh nyan lé gata, tabangon hotel, nyan padé hana teuingat jak keudeh Meukah." Geubeudôh Teungku Chik Gampông Blang Meureudu Pidie Jaya, geuwoe keunoe u Aceh. Trok keunoe u Aceh hana geubi lé Allah lé balek keudeh. Beliau abéh umu i Pidie Jaya. Maka meunyoe keuneuk jak bak kuburan beliau, simpang Adé ka na neujak barôh 500 meter jalan itam blah uneuen kuburan beliau. Dua goe lôn tuan langkah bak kuburan beliau, nyan keuh ureuëng hemat nyang tabloe tanoh di Meukah. Maka meunyoe sisat nyoe lam kota Makkah, tanyoe na ho jak mak bak Baitul Asyi bak dapur umum bansa Aceh, nyan tanoh geubloe lé Teungku Chik Gampông Blang Meureudu Pidie Jaya bak Baitul Asyi. Antara Safa ngon Marwah milék Habib Bugak mantong geuleumpang dua. Nyan milék Habib Bugak bak teumpat sa'i. Nyan ata ureuëng Aceh mandum mah, soe saja jak haji dibi péng 5 juta sapo hasé daripada tanoh nyan. Kon hasé seubeuna, hana lé hasé. Imbalan dijok ucapan terima kasih lam Meukah keupada ureuëng Aceh mak kaya that nanggroe Aceh. Leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya geukheun lé Abu Hasan, hana wajar tageumadé bak gob. Jinoe ka jeuet keu peungemis tanyoe bak gob. Pakon mak dan ayah? Karena tanyoe tazalimi nikmat Allah Subhanahu wa Taala, ami dan ayah. Mulia that-that nanggroe tanyoe mak, mulia that-that geubi lé Allah. Geukrém Islam keunoe. Ulama Aceh mak geukarang kitab, sampai lam kitab nyan na geupeugah, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, wa hayya'a ta'aman, wa aghla makanan, wa amala yusanan, wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'a sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannatin na'im." Neuteupeue mak makna lam kitab nyan na jilid 3. Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, soe mantong jak keumeuntar jak halo-halo lam gampông. Kunjungilah beramai-ramai nanti malam. Di kampung kami, kami adakan dakwah memperingati Maulid. Penceramah Teungku Pulan dan Teungku Pulen dijak beramai-ramai. Nyan makna jih. Ilôn dalam buleuen Maulid thon nyoe mak, le that-that panitia meurumpok ngon lôn tuan Teungku. Maulid kali nyoe Bapak Kapolsek tidak memberikan izin dan tidak geularang. Silakan dakwah, silakan maulid. Cuma saboh geumohon lé Pak Kapolsek untuk tidak boleh komentar jak halo-halo lam gampông. Nyan geumohon lé Pak Kapolsek karena peurintah di Jakarta lagée nyan utosan jih, maka Bapak Kapolsek timoh lam ide han geubi komentar dakwah. Nyoe lôn peugah bak aneuk-aneuk lôn di Pidie, untuk thon nyoe jeuet neuk ka sithon treuk. Beuh, thon nyoe jeuet bèk keumeuntar, thon ukeue bèk lé meuh hana lé Covid. Pakon ka na Covid han geubi keumeuntar. Thon ukeue meuh hana lé Covid nyan han jeuet kheun lé pakon. Lam kitab Jannah geupeugah, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana." Soe mantong jak keumeuntar, jak halo-halo lam gampông, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di tempat kami, kami adakan dakwah memperingati Maulid. Nyan lam kitab Jannah nyan, meunyoe thon ukeue peunyakét Covid hana lé mantong peurintah bèk keumeuntar, beurati ka ék dipeugadôh saboh ata lam kitab Jannah beumuphom trok bak tingkat nyan. Ka ék dipeugadôh saboh. Maka lôn manah bak aneuk lôn thon nyoe jeuet ka na mantong peunyakét Covid, hana peue jak keumeuntar. Pakon takeumeuntar bèk lé ureueng jak deungoe dakwah na mak, bèk lé ureueng deungoe. Jadi ureueng deungoe dakwah Nek Buntok, Nek Mariam, Nek Ibrahim ka seb nyan mantong. Teungku ngon peudiyô meudua tu. Ha, nyan ban bèk na ureueng deungoe. Ha, ban nyan ban jih beungoh. Wa hayya'a ta'aman, menyediakan makanan, peugöt khanduri mulod beuna uroe. Wa aghla makanan, menyediakan tempat tapeugöt podium, subhanallah, lagèe nyoe indah, lagèe pelaminan tapeugöt taman-taman, tapasang lampu kelap-kelip, taboh ayu-ayu bak pintoe uroe, tapasang payong-payong, nyan makna jih. Wa amala ihsanan, berbuat kebajikan. Neundang lôn tuan dari Banda Aceh neuyue dong ateueh podium nyoe, neuyue peugah bah lahé Nabi. Ubena mak geubri pahala keu aneuk muda, ubena geubri pahala keu droeneuh ka peugöt khanduri mulod, droeneuh deungoe dakwah, teumasok lôn tuan teungku dakwah. Ubena pahala mak. Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i wa salihin wa yaqulu fi jannatin na'im. Oh geubangkét lé Allah bak uroe kiamat singoh, geupeusapat para syuhada-syuhada, akan geupeusapat para ulama-ulama nyang saleh, akan geupeutamong lam syeuruga Jannatun Na'im. Nyan dum le pahala tapeugöt memperingati Maulid mak eu, soe keuh neujak peugah memperingati Maulid hareuem neuci tinyok jaroe sigoe beuhe. Dum nan le pahala mak geubri lé Allah. Ilôn tuan teuingat mak saboh seujarah sidroe aneuk muda nanggroe Baghdad. Ayah jih aneuk muda nyan ka meuninggai, trép that ka meuninggai. Hareuta geukeubah lé ayah jih saboh guda pacu, saban lagèe aneuk muda teuh meuninggai ayah keubah honda balap. Honda pacu keubah lé ayah. Aneuk muda nyan mak cukôp tuha, ka han ék geutreun lé u yup, tuha that-that, cukôp taat mak aneuk muda nyan. Aneuk muda nyan mak sidroe peumuda nyang paleng ganteng nanggroe Baghdad, hana teupeue lam aneuk gadih. Miseue aneuk muda nyan paleng ganteng lam gampông nyoe, hana teupeue lam Blang Barô. Hana teupeue lam aneuk muda Blang Barô jih ganteng lam gampông nyoe. Dan aneuk muda nyan cukôp lagak suara watèe jimeunyanyi, tapi hana teupeue lé peunyanyi gampông laén, kareuna hantom jiteubiet jaga mak hana cocok seumayang. Bak uroe nyan aneuk muda nyan dikheun bak mak, "Mak, neubri idhin mak lôn keulileng nanggroe Baghdad ngon guda. Bèk ka teubiet lé neuk uroe ka seupôt, hana cocok seumayang lôn, hana trép mak sigoe keulileng lôn balek lom keunoe. Meunyoe hana trép jeuet neuk ka teubiet siat neuk beuh, guda neuk ka lheueh ngieng ateueh lôn sabé hantom kuaba-aba lé mak kuteubiet takeulileng-keulileng jeuet neuk, asai ka teumeung cok seumayang mak meugreb teuh hana peue jak neuk." Dicok lah kuda aneuk muda, dipacu lah kuda. Aneuk muda nyan watèe pacu kuda mak dimeulagu-lagu sesuai dengan keadaan droe aneuk muda. Lagu dikheun aneuk muda nyan dalam bahasa Arab. Oh taterjemah dalam bahasa Indonesia lagèe lagu lôn kheun nyoe nyang dikheun aneuk muda nyan. Peue lagu dikheun? Aku seorang pemuda yang cantik tampan dan gaya, suaraku sangat indah, tiada orang yang tahu. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada, hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada, hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Nyan lagu dikheun aneuk muda teungoh pacu kuda, di kuda diplueng keuteuprok, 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 keuncang that-that mak diplueng kuda. Kuda nyan plueng lewat keu rumoh raja Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad. Khalifah Malik Marwan na aneuk tok saboh mak, gadis tanggong umu 9 thon sagai. Tok saboh aneuk. Diteubiet dari sana dikoh jalan krum digeulhö lé kuda aneuk muda nyan. Meukeuprek-keuprek aneuk gadis Khalifah Malik Marwan meulinggai langsong di jalan. Dijak lapor lé intel khalifah, ada seorang anak muda lari kencang dengan kudanya, ditabrak anak gadis tuan, rasa-rasa meninggal tuan. Umbang geudeungoe lé Khalifah Malik Marwan mak aneuk geuh nyan tok saboh meuninggai digeulhö lé kuda, mirah muka geuh. Tolong bawa dia menghadap saya ke istana. Icok aneuk muda nyan mak dimé bak Khalifah Malik Marwan. Geutanyong lé Khalifah, "Beutôi kah nyang geulhö aneuk gadis lôn?" "Benar tuan, hana sengaja, mohon maaf tuan. Hana lôn kalon tuan putroe dikoh jalan, kuda lôn trok keunan han seumpat lé elak, Khalifah lôn lakée meu'ah." Geujaweueb lé Khalifah Malik Marwan, "Nanggroe Baghdad tidak ada hukum yang bernama maaf, yang ada hukum kisas. Kisas ada. Hukôm kisah nyawa bayar deungon nyawa. Meunyoe uroe nyoe kutanom aneuk lôn, singoh kutanom kah, na kadeungoe? Aneuk muda nyan watée geupeugah lé raja meunan teubayang keu ma, "Neuk, bék trép kabalek, na hana cok soe, hana soe cok seumayang lôn neuk beuh, hana trép mak sigoe keudili lôn balek lom keunoe." Teubayang keu ma, hana soe cok seumayang. "Khalifah, neubri idin lé jak woe bak mak, sateungoh beungoh lôn balek lom keunoe." Hanjeuet, kaplueng ngon teuk, han geubri idin lé Khalifah Malik Marwan. Rupanya sampéng Khalifah Malik Marwan mak na keudong ureuëng tuha sidroe. Ureuëng tuha nyan bak surah tu imum chik meuseujid, geupeurati ateueh wajah aneuk muda nyan. Aneuk muda nyan walaupun dalam keuadaan yo, tapi wajah jujur, wajah jujur geukalon lé imum chik meuseujid. Adak idroeneuh mak keuneuk turi ureuëng jujur ngon hana. Meusti teungoh neuduek-duek i rumoh trok sidroe ureuëng mak, ureuëng cukup jujur. Lam dayah ka 10 thon ijak beuet, hantom ijak-jak bak droeneuh. Ijak bak droeneuh hana ipakèk keupiah, isok lé wali ngon bajèe oblong, keupiah hana ipakèk. Trok bak droeneuh nyan teungoh neuduek-duek bak teurah rumoh. "Assalamualaikum, Miwa." "Waalaikumsalam." "Astagfirullahalazim, lagèe hi aneuk idroe droe kusang nyoe." Hai mata, mata mai, sa incah bibi, bibi mai, tapi talak, talak idroe, sang aneuk idroe droe kujak beuet sama langa ka meuhi dayah, ka lagak rupa, walaupun hana pakèk keupiah. Neuturi mak wajah dayah. Ha, wajah malém, wajah jujur neuturi. Ha, sabab meunoe sidroe teungku jeuet geupeu preman-preman droe geuh. Tapi meunyoe preman brat bak teungku-teungku droe teuh. Tujoh boh ayat dapai putéh ôk bak ulèe teuh. Mudah-mudah bak teungku-teungku droe teuh. Sidroe ureuëng waras jeuet geupeu pungo-pungo droe. Tapi meunyoe ureuëng pungo sang brat bak teungku waras droe teuh. Geukalon lé imum chik meuseujid nyoe aneuk muda nyoe sang jujur, sang jujur. Khalifah, neubri idin aneuk muda nyoe jak woe bak mak, teungoh ibalek. Hanjeuet, diplueng treuk. Khalifah. Meunyoe hana dibalek aneuk muda nyan poh 10 takue lôn neukoh. Nyan dum geuék saksi lé imum chik meuseujid. Ka geukheun raja aneuk muda jak woe that. Poh 10 beungoh ka hana kabalek keunoe bak lôn, ha, imum chik meuseujid. Koh takue lam tokah na kadeungoe. Na khalifah. Ipacu guda aneuk muda nyan diwoe bak mak leupah meugreb trok. Mak ka geu-eu lam tika hana soe cok seumbahyang. Ban geudeungoe aneuk ka trok woe kru seumangat meutuwah ka trok kawoe la ilaha illallah. Pakon neuk teulat that kawoe? Musibah mak. Peue musibah neuk? Mak, bak lôn mé guda nanggroe Baghdad, hana lôn kalon tuan putroe geukoh jalan aneuk Khalifah Malik Marwan mak. Digeulhö lé guda geutanyoe. Astaghfirullahalazim, meutuwah aneuk raja teugeulhö. Na meuninggai neuk, meuninggai langsong mak di jalan. La ilaha illallah, aneuk raja neuk meuninggai. Man kah na geudrop neuk, lôn ka geudrop mak. Nyoe ka geudrop kiban kabalek keunoe, geutanggong lôn lé imum chik meuseujid mak bunoe sideh. Ena aneuk geutanggong kah. Lôn singoh beungoh mak poh 10 lôn kubalek bak khalifah. Imum chik meuseujid nyang geukoh takue mak geulantoe lôn mak. Mangat that geujaweueb lé mak aneuk muda nyan, mak kana nyang jaweueb iman. Neuk, singoh beungoh lheueh seumayang suboh neuk balek beurijang neuk beuh. Balek seugera bak Khalifah Malik Marwan neuk, bék gara-gara geutanyoe putôh takue gob. Nyan jawaban mak aneuk muda nyan. Sang meunyoe mak geutanyoe, han geujaweueb meunan. Adak mak lôn pih han cit. Pakon neuk teulat that kawoe, musibah mak. Peue musibah neuk, bak lôn mé Honda mak Banda Aceh meupok aneuk gubunur bak jalan Ahmad Jam. Astagfirullahalazim, meutuwah hana ka-eu. Na meuninggai, meuninggai langsong mak jalan Muhammad Jam. La ilaha illallah, aneuk gubunur meuninggai, man kah hana geudrop neuk. Lôn ka geudrop mak. Meunyoe geudrop kiban kabalek keunoe, geutanggong lôn lé imum chik meuseujid raya mak bunoe sideh Ustaz Azman. Ena aneuk geutanggong kah. Mak, lôn poh 5, singoh poh 10 beungoh hana kubalek Banda Aceh. Nyan imum chik meuseujid raya geukoh takue geulantoe lôn mak. Kiban lé geujaweueb lé mak geutanyoe. Alah aneuk meutuwah, hana kutu'oh pike lé, seubeunajih malam nyoe pih kucok keuputosan neuk. Nyan bak adoe keunan seuban bak geupunyueng 2 gram siteungoh ban kubloe baroesa kacok laju malam nyoe ilée. Padé bijéh na nam boh umpan treuk keu thon ukeue ka putron keu droe ka peubloe malam nyoe kah ngon 300 malam nyoe keudeh Idi Rayeuk ka peuleueh droe. Kana singoh beungoh na kapai di Idi Rayeuk ijak Malaya murah engkoh meutuwah, lusa beutrok kah Malaya meutuwah jroh eh nyoe peugah lé nyoe. Man paki mak imum chik meuseujid jih paki mak hana peue-peue aneuk, bék ka ingat lé keu imum chik meuseujid, göt that-that bak geuwoe bak Allah meutuwah. Bak geutanggong nyawöng kah habéh nyawöng droe geuh, pada syahid geubri lé Allah imum chik nyan kah beurangkat laju ngon malam nyoe. Sang meunyoe mak geutanyoe meunan tan geujaweueb. Tapi di mak aneuk meunan singoh lagèe singoh beungoh laju meutuwah. Bék gara-gara tanyoe putôh takue gob. Aneuk muda nyan mak lheueh seumayang suboh singoh dicom tu'on mak, "Mak, neupeuampon dosa lôn mak beuh." "Hana dosa neuk kah ngon mak bacut meutuwah. Neumeudoa mak keu lôn jak aneuk beuseulamat keuh." Peuseulamat mak poh 10 koh takue treuk. Hai beuseulamat iman keuh. Aneuk muda nyan mak geukheun lé mak neuk, meunyoe mantong reudôk ateueh glé, mantong keu sabé neuk teuka ie raya. Meunyoe mantong nyawöng mak tuboh goh maté, mantong keu sabé neuk lôn meudoa keu gata. Meunyoe mantong ujeuen Tuhan piléh, mantong keu sabé neuk tanyoe seumula. Meunyoe mantong nyawöng kah tuboh goh maté, mantong keu sabé neuk ka saboh poma beurangkat neuk uroe ka poh 8, bék teulat lé meutuwah. Aneuëk muda nyan diteubiet mak luwa rumoh, didong dileuen di hadapan mak bak binéh guda, dibaca saboh doa. Neukalon mak doa nyan, kitab nyan na ka tuwoe lom bak abi neutanyong treuk. Peue doa dibaca, "In khala sami'allahu min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin nabi." Jika Allah geupeuklir masalah lôn, hana jadeh geukoh takot lôn lé Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad. Lazem ateueh lôn, lôn woe laziman a'mal walimah, lazem ateueh lôn, lôn woe rumoh a'mal walimah, lôn peugét pesta khanduri ngon mak lôn, khanduri nyan lôn niet keu uroe lahé Nabi. Nyan doa mak dibaca lé aneuëk muda, ditimpeueng ateueh guda, dibeurangkat bak Khalifah Malik Marwan, jak intat nyawöng droe mak. Khalifah Malik Marwan poh 11 malam mak hana geuéh lé, peudeueng bak jaroe geuh. Meunyoe jinoe trok aneuëk muda nyan, jinoe langsong kukoh takue, weueh that até ranjang aneuëk kosong, sidroe aneuëk barô-barô, bajée aneuëk meulipat-lipat lam lamari hana soe pakék lé. Meunyoe jinoe trok aneuëk muda, jinoe langsong kukoh takue. Poh 9 beungoh mak trok aneuëk muda nyan bak Khalifah Malik Marwan. Ilapor lé Khalifah, tu anak muda yang kemarin dah datang. Yang pijak anak gadis tuan kemarin dah sampai. Tolong bawa menghadap saya di istana. Dicok aneuëk muda dimé bak istana Khalifah Malik Marwan. Mak Khalifah Malik Marwan geudong bak pintoe. Ôm ban geukalon aneuëk muda nyan mak, langsong geubantu lé Allah lam siklip-siklap. Wajah aneuëk muda nyoe geupeugadôh lé Allah, geugantoe ngon wajah aneuëk gadih Khalifah Malik Marwan nyang digeulhô lé guda baroe. Geukhôb bak muka aneuëk muda nyan wajah aneuëk gadih nyang meuninggai baroe, aneuëk Khalifah Malik Marwan. Ôm ban geukalon lé Khalifah Malik Marwan, preuek teukeujot, "Ya Allah, ya Tuhanku, aneuëk muda nyan wajah aneuëk lôn baroe, ya Allah, nyang meuninggai." Subhanallah, rhot peudeueng bak jaroe Khalifah Malik Marwan. Krup geureuengkôm aneuëk muda nyan, geupeutamong lam, geupeuduek ateueh kurusi droe geuduek. "Aneuëk muda, duek neuk. Pajoh neuk bu beutroe, ka bék malée-malée meutuwah. Nyan lam kulkas na boh-boh naga, ka pajoh neuk beuh. Boh naga peuduek lé mak, pajoh meutuwah, boh-boh limong teukrut na, boh-boh jeuruk na neuk. Nyan sie manok panga geulantoe lôn, pajoh, ka pajoh neuk keu kah bah abéh beuh." Lam até aneuëk muda nyan peue meunoe bah cara koh takue. Sigohlom geukoh takue, ya pajoh pana pat leupah tangoe lagée tangoe ureuëng tieng poh lipôh koh takue. Lam até aneuëk muda nyan. Alheuh pajoh makanan lé aneuëk muda nyan, Khalifah Malik Marwan geuduek sampéng aneuëk muda, geugeusuek bahu aneuëk muda. "Ya Khalifah, na peue lôn keuneuk tanyong neuk bak gata." "Gét Khalifah, peue teuma neutanyong?" "Peue doa nyak ka amai singoh ubah watée kukalon kah?" "La Khalifah, hana Khalifah lôn amai meusaboh doa." "Na musti na. Lôn watée kukalon wajah kah meuubah langsong lagée wajah aneuëk gadih lôn di mata lôn, hana meutuwah. Peue doa ka amai?" "Hana lôn amai meusaboh doa Khalifah, nyang na lôn baca saboh doa, lôn lakée doa bak Allah." Ka lakée doa bak Allah, ka baca doa nyoe, geutarek polpen bak kantong Khalifah Malik Marwan, geucok keureutah siôn, geucetet doa nyan baca. Peue doa neuk ka baca? "In khala sami'allahu min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin nabi." Jika Allah geupeuklir masalah lôn Khalifah, neupeumeu'ah dosa lôn, hana jadeh neukoh takue lôn Khalifah, lazem ateueh lôn Khalifah lôn woe rumoh, lôn peugét khanduri ngon mak lôn ala kadar, khanduri nyan lôn niet keu uroe lahé Nabi, nyan doa lôn baca Khalifah, nyan doa ka baca aneuëk muda. Nyoe Khalifah, ya Allah, ya Tuhanku, dipeuseulamat nyawöng aneuëk muda, dipeugala tuboh lôn keu Rasulullah. Dipeugala tuboh lôn keu Rasulullah lé aneuëk muda nyoe, dipeuseulamat nyawöng, sungguh bahagia, ya Allah Tuhanku, aneuëk muda nyoe lôn peumeu'ah dosa jih. Meuraba-raba jaroe bak kantong bajée jubah Khalifah Malik Marwan, meutrok-trok mata. Geutarek péng bak surah tanyoe mak 10 juta. "Aneuëk muda, nyoe pat neuk péng 10 juta, jak woe neuk jak khanduri keu uroe lahé Nabi. Gata geulantoe aneuëk gadih lôn nyang meuninggai baroe." Nyan duek kata-kata Khalifah Malik Marwan. Seurasa-rasa geukheun, "Hai aneuëk muda, nyoe pat péng 10 juta, upah gilhô aneuëk gadih kée ngon guda kah baroe." Nyan dum le pahala memperingati Maulid. Nyan dum le pahala. Nyang keujeuet peunteng that-that mak tapeugah memperingati Maulid, tapi beu-ikhlas nyan mak, beu-ikhlas. Ndak hana geupeuhareuem ureuëng inong jak u meulasah uroe Maulid, hana geupeuhareuem, tapi peuraturan agama neujaga, bék meusapat-sapat ureuëng inong ngon ureuëng agam bak meudang. Nyoe kadang-kadang saboh tenda na ureuëng inong na ureuëng agam na meupupok-pupok punggong nan. Dipuléh meu'èe ka geupupok punggong meucuncah, idok lhée polem keunoe jôh-jôh punggong nan. Alah nampeue karu gata teunang mantong. Punggong saboh gampông hana geupeudosa lé Allah. Adak meusikhai gampông pih hana jeuet. Ha, meumukleh-mukleh ureuëng inong ngon ureuëng agam meusapat-sapat bak meudang. Nyang keudua mak, beu-ikhlas inong, beubeutôi-beutôi khanduri Maulid. Neumupakat ngon ureuëng agam, ngon ureuëng inong, ureuëng inong ngon ureuëng agam. Kiban cara Abu, Bu, na pakat takeudeh mulod kareunyoe. Hai bak lôn pakat that, hai mak, baroe that teugadeng takeudang bu kulah, kai mé keunoe na lhèe boh kulah bak aneuk Ibrahim. Bak aneuk Said Syah Paru jak mé bu kulah dua boh kulah keunoe intat di teucok. Hana takhauri dua aneuk hana peue tajok keu jih kaweuh até, tapi kiban cara péng hana meusineuk, hai mak, kareunyoe. Meunoe bang saka pakat badom nyoe teutuju badom na meuh simanyam teuk tapulo wajeuet, tapulo khauri mulod. Ka sajiet bak gata bak lôn jeuet nyan sah takhauri mulod lagèe nyang tapakat. Ataupun seubalek jih mak lôn lakèe mah le si kadang-kadang ureueng inong geupakat ngon lakoe geuh. Hai, nyoe mulod ka trok hana neukhauri. Hana malèe idang pai pangwai mé saboh rantang baroe saboh meulintèe. Nyan ilôn keuneuk peugah khauri badom hana kuteumeung peugah, khauri mulod payah khauri. Meuke neupinjam thon ukeue simanyam gohlom neupulang. Nyoe thon nyoe na meuh simanyam treuk kubri neutem meusumpah sibuleuen tempo, barô jeuet khauri mulod meuhan bèk. Nyan hana peue khauri, hana peue khauri. Sabab meunyoe hana ikhlaih na mak, i donya kon geubri bala lé Allah. Ka lheueh keujadian. Kisah nyata. Lôn lakèe meu'ah mak beuh. Sidroe ureueng inong uroe nyan geuhôi lakoe, "Hai Abu, po, na peue keuneuk peugah bak droeneuh?" "Peue teuma lé?" "Bèk lé neumé-mé jamé rumoh beuh. 20 boh wai tiek kèe keuneuk peumasen, tinggai 10 boh teuk habéh kubi jamé droe, kubu jamé droe. Tiek uroe trok jamé hana peue jamé keunoe kupeugah." Hai boh peue teuma ka hana kuundang kon, masalah hana undang, hana peue-peue, bèk neujak peutaba bu. Tahèk kèe kota guru, boh tiek kèe keuneuk peujrôk 20 boh, tinggai 10 boh teuk. Nan deungoe? Hai meuka tapeugah lé nyan, hana lé kupakat jak rumoh. Rupanya hai mak uroe nyan keu bulan poh 6 teupeu ka trok lom jamé. "Assalamualaikum, Apa." "Waalaikumsalam." "Oh, nyak Arun lagoe peue lé?" "Alah, hai Apa, meutuah muwat-wat ka lhèe uroe pajroh. Leumo keumawah baroe that saboh gob gadôh lhèe uroe hana kutoho lé. Kuak seutôt leumo." "Meunpeue taseutôt keunoe pane leumo meuinoe?" "Kon hai kamoe gré kuak seubayang sahabat droeneuh." "Oh, tatamong seubayang nyoe, tatamong lam gré. Na mak i dalam." Geucukéh peurumoh. "Hai, tatamah breueh dua aneuk beuh. Sayang sarong jiôh that woe, ya pajoh bu dua aneuk khauri keu jih." "Alah, hai po talah beuh, baru kupeugah mantong bunoe beuh, that gura di gobnyan lhèe kilo beuh." Geucok breueh geuboh dapu, geucok boh iték lhèe ribôh teuk, geuribôh teuk ka tinggai tujoh. Ha, geuribôh boh iték, até kamoe krek, krek, krek até. Két that até, lhèe kilo. Rupanya teungoh geuribôh boh iték, plup maté listrik, lé lampu listrik. Nyan nyang ka paih lé lampu. Rupanya mantong beungèh keu lakoe. Geujak aju bak lakoe, geuduek geumat bak klét pruet lakoe, geuwéng sira geuwéng, geusah bak geupunyueng. "Ka lheueh kupeugah bak droeneuh han kumé jamé lé, tujoh boh teuk tinggai boh iték kèe peuklo neuh." Geuwéng bak klét pruet lakoe. Beudôh jak lom bak dapu, geusah bak geupunyueng lakoe. Ban hu lampu geuduek bak dapu, geukheun lé jamé, "Apa? Kujak woe beuh." "Hai, bèk lé tawoe bu, kai peuduek rumoh dapu, kai ruwoh boh iték bèk-bèk apa, bèk lé kupajoh, ka troh naga ka troh, kawoe nyoe pajoh that mantong." Geuplueng jamé geubeudôh geuwoe ju keudeh. Ka siteungoh ruwoh trok jamé geuwoe kheun lé peurumoh geuh. "Nyan na neurasa kuwéng bak klét pruet habéh sakét até ukeue droeneuh teuh. Meukrat-krat até ukeue droeneuh. Tujoh boh teuk tinggai boh iték kèe. Nyan kuwéng klét pruet dak putôh nyan hana kuteupeue droe kuak nyoe. Teupo klét pruet tawéng. Hai klét pruet droeneuh kuwéng hana neutai." Nyan nyang ka balai gata, teuci teuh meunyoe na. Meuteupô si klét pruet kuwéng, klét pruet si Harun tawéng nyoe. Meunyoe na tawéng klét pruet lôn ka kutai, klét pruet si Harun patôi lakèe nyawa hai lé peujeh bu lé ka troe. Hai teupo klét pruet kuwéng, jamé tawéng klét woe malông, ka tawéng klét pruet si Harun dikèe. Hai meunoe droeneuh duek keunan itu ka duek lé si Harun, diduek si Harun keunoe kuduek kèe keudeh. Nyoe kupeugah bak gata, seulama 3 buleuen lôn hana kuteubiet lé keudè paru beuh. Kupi ngon rukok kèe mé keunoe rumoh. Hana kuteubiet lé. Pakon han tawéng klét pruet kèe putôh bunoe. Hai lôn kupike klét pruet droeneuh. Nyan hai mak binasa kana hana ikhlaih khauri. Ha, i donya kon geubri bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Beuikhlaih takhauri mulod. Nyak geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet peunteng that-that keikhlasan, keikhlasan nyoe mi dan ayah. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, geutanyoe tiep thon tapeugah memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama sekali tanyoe ngon Rasulullah hana jiôh mak tujoh boh keuturonan Ali bin Abi Thalib dan sikureueng boh keuturonan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga lahé di Aceh nyoe habib-habib bacut-bacut nyang cukup meumartabat adat di Aceh cukup that-that kaum mi dan ayah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mak lôn keuneuk peugah bak droe bacut dalam kisah intan baru peunah kheun. Aneuk inong peuet geuseubut aneuk agam lhèe, wafeuet pangho lhèe jeuet balèe sikureueng nisa. Rasul 25 geuseubut dalam Quran, nama tuan nyan Sulaiman, Zulkifli, Musa. Adam dan Yunus, Saleh dan Syu'aib geuseubut, Idris ngon Hud, Daud, Lut dan Yahya, Isa, Nabi Ismail neugaséh até nyang salim, oh Nabi Ibrahim ya Halim nyang sie aneuk na, di Nabi Yusuf, Yusuf rupa sam lakoe, tan na meusidroe Nabi nyan nyang na ngon peusa, di Nabi Yakub, Yakub neumoe hantom pri, ie mata hile di gobnyan sampoe jeuet buta. Nabi Ilyasa, Ishak, Muhammad yatim, oh Rasul nyang karim ya Halim ka sampoereuna. 25 droe Nabi, mak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang paleng akhé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bacut mak lôn cok biôh teurakhé Maulid dari nadam bunoe aneuk inong peuet geuseubut aneuk agam lhèe, wafeuet panghulèe jeuet balèe sikureueng nisa, na muphom mak? Sikureueng droe wafeuet, sidroe wafeuet Nabi tanyoe balèe ureueng inong sikureueng droe. Kareuna jeumeulah peurumoh Nabi mandum 11, leubeh meuninggai awai dua droe tinggai peurumoh Nabi sikureueng. Geukheun lam nadam intat teubarô aneuk inong peuet geuseubut aneuk agam lhèe, wafeuet panghulèe jeuet balèe sikureueng nisa. Watèe wafeuet Nabi Muhammad, sikureueng droe sigoe balèe ureueng inong. Jeumeulah peurumoh Nabi sikureueng. Nyang aneh mak, hana peureunah geulamar meusidroe. Kadang-kadang na nyang tanyong, "Hai Teungku, peue Nabi tanyoe kuat that meukawen kon?" Kon. Nabi hana geulamar ureueng inong meusidroe, mandum ureueng inong lamar Nabi. Keucuali sidroe nyang na geulamar Nabi, soe nyang beunama Saudah. Umu Nabi gohlom geutrok 60 thon, seudangkan Saudah 32 thon, tuha that-that. Nyan nyang na geulamar Nabi, pakon galak that-that Nabi keu Saudah mak. Peurhiasan bak tuboh Saudah ban saboh tuboh. Peurhiasan teungku meuh kon parot. Ban saboh tuboh parot. Bak mieng parot, bak talak parot, bak fa parot. Pane parot, Saudah geujak prang kafé, geujak mita syahid. Watèe dipanah lé awak kafé meupacak bak mieng geumak meuparot Saudah ban saboh tuboh. Umu Saudah 72 thon. Geujak Nabi meuyak geulamar Saudah, trok langkah lôn keunoe bak droeneuh Saudah, lôn lakèe bak droeneuh, lôn keuneuk meunikah ngon droeneuh idhin. Geujaweueb lé Saudah, "Astaghfirullahalazim ya Rasulullah. Hana layak lé lôn meunikah ngon droe Rasulullah, lôn uzur that-that ka. Saudah, Allah geupeurintah bak lôn geuyue meunikah ngon gata." La ilaha illallah, ya Allah, peurintah Rasulullah, lôn seutuju neumeunikah ngon lôn. Nyan keuh mak Nabi na geulamar keudroe nyang beunama Saudah. Meunikahlah Saudah ngon Nabi, jeuet peurumoh Nabi sikureueng droe. Saudah keuh mak watèe wafeuet Nabi nyang sapoh babah Nabi keutika nafah teurakhir Saudah. Nyan peurumoh Nabi jeumeulah sikureueng droe. Nyang laén mandum ureueng inong lamar Nabi mak. Kareuna Nabi tanyoe lagak that-that mak. Lagak that-that Nabi Muhammad. Geusesuaikan jodoh Rasulullah deungon keuadaan Rasulullah, deungon keukuatan Rasulullah, deungon keumampuan Rasulullah, deungon keuadelan Rasulullah, geusesuaikan lé Allah. Maka jeumeulah peurumoh Nabi sikureueng droe. Nyang peurtama mak, Nabi tanyoe lagak that-that wajah Nabi tanyoe. Payah lôn peugah bak droe mak lagak wajah Nabi, sabab droe hana neukalon. Ilôn hana cit bèk dawa treuk. Lagak Nabi geutanyoe na mak fa ka lagèe teulareh, makna lagèe teulareh cot fa Nabi ka lagèe fa geutanyoe. Kadang-kadang fa geutanyoe cot siblah wang siblah fa teuh. Han timang dak tiap ureueng beuda labu-labu han timang fa geutanyoe. Fa Nabi lagèe teulareh. Boh putéh lagèe tupa bulat, boh putéh Nabi lagèe eungkôt surèe mak bulat, fa Nabi lagak that-that, ganteng that Nabi geutanyoe. Fa Nabi lagèe teulareh, boh putéh lagèe tupa. Idôm Nabi hai mak meuboh panyöt di dhoe geuseudeurhana. Dhoe Nabi nyoe hana rayeuk, hana ubit dhoe ka lagèe dhoe geutanyoe. Di dhoe geutanyoe meuri bak bulèe keuneng dhoe, teutrok bak kudok di dhoe keunoe. Hana ôk meuteuk lagèe boh tomat, uh ulèe ateueh. Nabi ka lagèe nyan. Fa Nabi lagèe teulareh, boh putéh lagèe tupa. Idôm Nabi mak meuboh panyöt di dhoe seudeurhana. Keuieng Nabi meuteubông lham, lanseng, bahô kumang meukipah Cina. Warna kulét Nabi na nyak meubayang uroe. Malam deuh teukalon uroe pih trang. Warna kulét Nabi meubayang uroe, di gigoe lagèe aneuk jangka santeut, jangka peuet-peuet teuke, lagak that-that Nabi. Kon lagèe geutanyoe di bibi meulintah troe di gigoe ka manök lona. Tapak meukeulapak lagèe tapak ureueng lheueh padé cue. Umu 16 thon, neuwoe siwatu 48. Hana seusuai tanyoe. Nabi Muhammad lagak that-that, maka geujok jodoh keu Nabi jeumeulah sikureueng droe peurumoh Nabi. Kareuna Nabi mak sayang that-that keu umat geuh, "Hai umat lôn, lôn geuizin lé Allah jeumeulah peurumoh lôn sikureueng droe. Lôn sayang that-that keu umat, maka lôn amanah bak ureueng agam-agam umat lôn jeuet meukawen sidroe-droe ureueng agam peuet droe." Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak neuidin. Nyan na neudeungoe? Han geuidin. Hai Nabi meunan buet han geuidin. Han cit. Ilôn malam nyoe na mak kudong rot droe hana kutem dong rot, han kudong rot ureueng agam. Kudong rot ureueng inong. Pura-pura malam nyoe lôn inong. Bak simalam geusah lé lakoe lôn. Bak lôn. Ho teuma po. Laén that lumpoe lôn meuklam poh 2 malam. Peue teuma bang. Biasa lumpoe poh 2 malam trok, peue teuma lumpoe. Sang-sang kulumpoe beuklam teuh ka kumeukawen laén saboh teuk lam lumpoe po. Nyan lumpoe. Ha. Berarti kana peurumoh lôn dua droe. Nyang peutama gata, nyang keudua lam lumpoe lôn. Ma lôn keuneuk tanyong bak gata hai mak, meunurot peundapat gata kiban mak, meunurot peundapat lôn na bang jak lét ma na neujak ka deh. Nyan bèk lé takheun geumeukawen asli geumeulumpoe lôn tamong, meunyoe lôn inong. Maka han kudong rot ureueng agam, kudong rot droe ni mak. Sabab meunoe jeuet kudong rot droe. Saidina Ali ka lheueh geulakèe idin bak Tuan Fatimah. "Assalamualaikum Fatimah." "Waalaikumsalam Ali." "Peue na Ali?" "Lôn keuneuk teumanyong bak gata Fatimah, na seuhat gata?" "Lôn seuhat Ali." "Peue na?" "Lôn keuneuk teumanyong bacut ék beungèh di Fatimah." "Pakon beungèh lôn Ali keudroe?" "Meunoe Fatimah. Lôn keuneuk meunikah laén saboh treuk ngon putroe Bani Ara Taidin." "Astaghfirullahalazim Ali. Peue na keusalahan lôn Ali, peue malam neuwoe hana lôn buka pintoe? Peue uroe na lôn tagun bu, hana lôn tagun bu droe sehingga droe neudeuk Ali? Peue uroe na meusireuek narit lôn keu droe Ali, droe lakèe meukawen laén?" "Hana Fatimah. Gata aneuk Rasulullah, aulia Allah Fatimah, hana mubacut keusalahan gata ngon lôn. Man pakon Ali neulakèe meunikah laén saboh treuk, peue teuma na keusalahan lôn?" "Hana keusalahan gata Fatimah. Fatimah, lôn barosa lôn manoe bak saboh krueng, teungoh mangat lôn manoe hanyot saboh boh geulima lam krueng ka masak. Tanpa lôn sadari lôn cok boh geulima nyan lôn pajoh Fatimah. Lôn pajoh boh geulima nyan, teuingat lôn boh geulima nyoe na po. Lôn beudôh lôn seutôt bak binéh krueng di pucôk krueng, meureumpok po bak geulima bak binéh lampôh, bak binéh lampôh keu nyan krueng. Lôn lakèe meu'ah dosa bak po boh geulima, ka leupah lôn pajoh boh geulima nyan han geupeuamphon dosa lôn Fatimah, keucuali lôn meunikah ngon aneuk geuh nyan putroe Bani Ara. Maka trok langkah lôn keunoe lôn lakèe idin bak gata Fatimah, tapi idin lôn meunikah laén saboh treuk ngon putroe Bani Ara. Allah geuyue meunikah lôn ngon putroe Bani Ara nyang geupeuamphon dosa lôn Fatimah." "Oh, kareuna nyan Ali lôn peuidin Ali droeneuh meukawen laén saboh treuk. Lôn peuidin Ali, ikhlaih that-that lôn Ali nyang amphon dosa droe." "Ikhlaih gata Fatimah?" "Ikhlaih Ali. Tapi lôn harab bak droe Ali droe beuadé Ali beuh. Meunyoe 2 malam bak putroe Bani Ara, 2 malam bak ulôn. 3 malam bak putroe Bani Ara, 3 malam dua bak ulôn Ali." "Gèt Fatimah. Lôn tanyong bak gata sigoe treuk Fatimah sigohlom lôn meunikah. Suci até gata Fatimah taidin lôn, lôn meunikah putroe Bani Ara?" "Suci hati lôn demi Allah Ali, droeneuh meunikah ngon putroe Bani Ara nyang amphon dosa." Watèe geujaweueb nyan Tuan Fatimah mak, boh manok lam reugam geujak crôh dapu. Boh manok lam reugam Tuan Fatimah geujak crôh dapu keu teumon bu. Ôn trok Tuan Fatimah keudéh bak binéh dapu, watèe geuthok boh manok geujak tiek lam minyeuk, hai teuteubiet lé lam saruek mak. Masak lam reugam Tuan Fatimah. Dum Tuan Fatimah geuidin Ali meukawen laén bisa masak boh manok lam reugam. Peue lom Tuan Fatimah icubo nyoe Teungku Ala, phak boh manok lam reugam. Maka lôn dai droeneuh mak. Lôn dai droeneuh. Kon mudah-mudah geuidin inoe lakoe meukawen. Tuan Fatimah masak boh manok lam reugam, peue lom Fatimah inoe. Tapi mak tacok contoh bak Ali dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sikureueng droe peurumoh Nabi mak hana tadeungoe piréng teureubang. Hantom peunah prang mak, hantom peunah. Sampai-sampai mak, Saidina Abu Bakar lheueh wafeuet Nabi, geuhôi aneuk Aisyah, "Aisyah, na peue lôn keuneuk teumanyong neuk bak gata?" "Gèt." "Peue teuma ayah ndeng teuntang hai Nabi meutuwah?" "Keupeue ayah ndeng bak lôn teuntang hai Nabi? Gata aneuk leubeh teupeue teuntang hai Nabi. Ilôn lôn meureungon ngon Nabi keutika ibadat lam Masjidil Haram, Masjid Nabawi. Di gata hana tajaéh, taéh sajan Nabi dari poh 6 beungoh sampai poh 6 seupôt. Peue teuma ayah neutanyong bak lôn?" "Nyoe aneuk keuneuk tanyong bak gata Aisyah, na saban neuk ibadat lôn ngon ibadat Rasulullah?" Geupet geubleut Aisyah, "Saban ayah ibadat droe ngon ibadat Rasulullah, saban." "Alhamdulillah." Geutanyong lé Abu Bakar, "Na saban neuk seumbahyang lôn ngon seumbahyang Rasulullah?" Geupet geubleut Aisyah, "Saban ayah seumbahyang droe ngon seumbahyang Rasulullah. Leubeh Rasulullah bacut ayah. Hana geukalon lé peurumoh laén keucuali lôn. Beungkak gaki bak seumbahyang sunat simalam beungoh lôn beudôh Rasulullah teungoh geuseumbahyang," geukheun Aisyah. "Hana pre-pre geuseumbahyang Rasulullah simalam beungoh sampai beungkak gaki. Nyan hana saban ayah. lôn patéh neuk seumbahyang Rasulullah leubeh gobnyan ngon lôn." Geutanyong lom lé Abu Bakar, "Na neuk nyang hana saban buet Nabi ngon buet lôn?" Geupet geubleuet Aisyah, "Ayah, na sipuo buet Nabi nyang peureunah geupeubuet lé Rasulullah hana neukalon lé droen. Jeumeulah peurumoh Rasulullah sikureueng droe, lôn nyang teupeue rahsia nyan kareuna lôn peureunah geumé lé Rasulullah." "Peue teuma neuk?" "Rasulullah, Ayah, watée lôn boh bu seupôt lam pingan, walaupun bu nyan di that-that hana breueh, teutab geuweuek saboh sagoe pingan, geubungkôh lam ôn geurusong jak mé kota Madinah. Lam lukiek toko kota Madinah na sidroe Yahudi inong buta, cukôp tuha ka, geujak seuleueng bu sabe lé Rasulullah tieb seupôt, peureunah geumé lôn Rasulullah, Ayah." Astaghfirullahalazim. Rasulullah ka meuninggai neuk, ka wafeuet ka lhée uroe, teuh saja Yahudi nyan deuet nyoe, Ayah, hana kuteujeuet peugah sapai takot jeuet keu fiteunah. Meunyoe Rasulullah geujak seuleueng bu keu ureuëng Islam, mak kuteujeuet peugah. Nyoe Rasulullah geujak seuleueng bu keu Yahudi buta cukôp tuha inong lam lukiek toko-toko kota Madinah, tieb seupôt geujak seuleueng bu. Tapi Rasulullah ka geuwoe bak Allah hana soe seuleueng lé, Ayah. Nyan nyang hana lom neupeubuet lé droen, Ayah. Oh, ma meutuwah, jeuet neuk lôn gantoe seuleueng lôn, jeuet, Ayah. Saidina Abu Bakar mak geucok cuntoh bak Rasulullah. Watée geuboh bu lé peurumoh lam pingan seupôt, geuweuek saboh sagoe pingan, geubungkôh lam ôn geurusong jak mé kota Madinah. Geujak jingeuk, geujak jingeuk lé Abu Bakar lam kota Madinah. Pat Yahudi nyan, alhamdulillah meurumpok, geutes lé Abu Bakar. Geuduek nèk tuha nyan mak, cukôp tuha Yahudi inong. Geuci cukéh bak mieng, ban geucukéh geuhah laju babah. Ka nyoe nyoe. Geucok bu saboh lé Abu Bakar geuseuleueng. Geumamoh, geumamoh, geumamoh. Lheueh geucok saboh treuk geuseuleueng lom lé Abu Bakar, geumamoh, geumamoh, geumamoh. Sira geumamoh, geupeunyum, geupeunyum, geupeunyum. Watée geuneuk cok keu lhée boh, geuneuk seuleueng keu lhée boh lé Abu Bakar, iteubiet nari lé babah nèk tuha nyan. "Ho, gaséh, bék lé, bék lé. Gasa that jaroe kah, cukôp jiôh beda ngon awak seuleueng barokon." Na mak jiôh beda, jiôh that-that beda ngon awak seuleueng bu barokon. Lhée uroe hana jak-jak lé, hana kutuhôi jak. Na mak beda. Nyang seuleueng bu barokon keu lôn watée trok keunoe dicukéh bak mieng lôn leupie that-that jaroe jih lagée keunong ôn leubu. Mangat that-that mieng. Alèh dipeujieb ié keu lôn lhée boh sendok jeuet keu asoe watée kujieb ié nyan. Seuhat tuboh-tuboh ku. Diseuleueng bu keu lôn kali digileng lagée teupông halôh. Dipeujieb ngon sendok laba lôn mangat that-that bak kupajoh, tuboh-tuboh ku seuhat. Lhée uroe nyang ka likot hana jak-jak lé, uroe nyoe teungoh trok kah keunoe ka cukéh bak mieng kée, ka seuleueng bu laba kée kreueh lagée neubatée kée-kée lam teugleng neumata. Kriet geuklik Abu Bakar mak, nyang seuleueng bu barokon keudroe hana lé, ka meuninggai, ka geuwoe bak Allah. Ka meuninggai, ka meuninggai. Siapa dia? Soe jih? Muhammad mak. Muhammad. Teupeue aneuk? Aneuk Abdullah. Ka nyoe nyang kée teunak-teunak barokon. Malam kuteunak jih, beungoh kuteunak, tieb uroe kuteunak jih, jih nyang seuleueng bu keu lôn nyoe mak. Pakri tateupeue di gata jih ka meuninggai? Lôn ayah mertua beliau dan lôn sahabat beliau. Soe nan gata? Nan lôn Abu Bakar mak. Gata nyang geukheun Abu Bakar Siddiq nyoe. Kriet geuklik Yahudi nyan. Abu Bakar, hana teujalak ku sagai Muhammad nyan nyang seuleueng bu keu lôn. Uroe malam kuteunak jih Abu Bakar. Oh, hana teujalak ku sagai-sagai Abu Bakar, geuklik mak nyan. Abu Bakar dengarkanlah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Yahudi tuha nyan mak geutamong Islam. Kareuna budi peukeurti Nabi nyang cukôp that-that göt mak, maka wajar that-that tapeugah memperingati Maulid keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe dubnan dipeuhareuem jak lét mai keudeh mak, dubnan sira Rasulullah tapeugah ipeuhareuem jak lét mai keudeh. Payah tapeugah memperingati Nabi. Sahabat tacok contoh Nabi Muhammad mak, sikureueng droe peurumoh hantom pernah meupaké kon lagée geutanyoe mak, göt akai ureueng inong hana göt akai ureueng agam, göt akai ureueng agam hana göt akai ureueng inong. Nyoe ladôm kadang-kadang ureueng inong göt that-that akai, di agam hana tu'oh peugah mabök 24 jeuem ka lheueh keujadian lagée jameun. Geubri peunyakét lé Allah ateueh ureueng agam nyang bicah peuet keunong peunyakét kuneng, peurumoh göt that akai. I peurumoh geukheun, "Bang, droen kukalon keuadaan lam minggu nyoe laén that-that wajah neuka bang, ka keunong peunyakét kuneng. Meumpeue karab maté lôn hom bang, bèk neunoe maté sinyak manyak that-that mantong." Meukiban cara teuma. Neuploh bang tubang lôn neucok nyak peuubat droe rumoh sakét umum. Man peue tapajoh hana peue bang, tameudoa bak Allah mudah raseuki droe beuseuhat droe, göt that-that akai peurumoh. Geucok lah subang ijok lé peurumoh, geupeubloe subang mak geujak rumoh sakét nyan. Trok rumoh sakét umum Zainal Abidin dikheun lé peuriksa dokto mandum dikheun, "Bapak, singoh beungoh neubalek keunoe, droe hana sempurna peunyakét teupeuriksa lom, payah teupeuriksa rot ié bang. Neumé ié sikhan glah keunoe bak dokto lôn peuriksa bak ié." Geubeudôh geuwéng tangèng geuwoe rumoh meurumpok peurumoh, "Ka lheueh neujak bang rumoh sakét?" "Ka lheueh kujak di rumoh sakét, sang lôn hana daya lé." "Pakon?" Ié kuyue mé teungoh rumoh sakét pih peuriksa bak ié, hasé peuriksa lé bak tuboh brat that ka lôn galakoe paki deh. Iyue mé ié dokto teungoh beungoh. Oko bang paki teuma. Neutoh keudeh teupeu nyoe ié, keudeh hana ié teungoh beungoh beurumoh. Neutoh teupeu nyoe kadang bak neuran-ran teungoh item teubiet ié lé kan. Na ié neutoh teupeu nyoe. Geupatéh mana peurumoh geutong ié mak tikai glah. Geuputong ié teuka geupeuduek lam plueng tutoe geupeuduek bak etren sinan. Geuikat geuôh ngon keureutah ngon plastik. Rupanya hai mak seupôt nyan di peurumoh geuh sibok, di boh manok, di eumpeuen manok gohlom geubi, di bu gohlom geutagun, dan ni manya meuié, ié mak sakét tijok su mi, alèh nyan di broh kaméng gohlom geupeugöt. Bak sibok-sibok peurumoh bak geuék rumoh teugantöh mak karab meugreb teugantöh ngon ié lakoe geupeuduek di etren, bram rhong ié keudeh u yup. Oh, ko kabeh rhong ié keuneuk mé rumoh sakét, paki hana kutijak peugah, bak nyang bingkeng that-that lakoe lôn. Meunyoe kupeugah ié nyang rumoh sakét, ié keuneuk mé rumoh sakét roh geutampa-tampa lôn, geuteunak ma hana pri-pri lakoe, kiban cara lé nyang ié kabeh roh. Alah daripada geuduek-duek bak kutoh ié droe, kutoh ié peurumoh. Itoh ié peurumoh lam plueng tutoe mak tikai glah, peuduek bak etren. Kana bingkeng that-that ureueng agam ma. Meunyoe kupeugah ié nyan ka roh geulakée tampa. Daripada geulakée-lakée tampa teungoh-teungoh meugreb iklik aneuk-aneuk bak kutoh ié droe, kutoh ié peurumoh. Peuduek bak etren, hana kupeugah bak lakoe. Singoh beungoh bang, neubeudôh nak pajoh bu bak dua aneuk, neubeudôh bang, naseuhat neuka gohlom, dek leumoh that-that. Neubeudôh neujak mé ié rumoh sakét. Beudôh peurumoh, geubeudôh lakoe, geucok lheueh pajoh bu, geucok ié gantung bak teutang-tangan, geuwéng tangan keudeh rumoh sakét. Trok rumoh sakét Zainul Abidin, meurumpok ngon dokto. Oh, udah sampai ya. Ada bawa kencing, ada apa ini? Icok ié dokto ilhôh. Menurut keterangan kencing, saudara hamil 2 bulan. Ka ilét mai dokto ié peugah keu nyoe. Nyoe kan ka bala lom. Beutôi teuma lôn kuneng mumé ku. Biasa ureueng mumé ka paham keu ureueng agam mumé. Hai dokto, peue pungo kah, peue pungo kèe? Saya, Pak, saya periksa menurut ilmu saya, ilmu yang saya periksa Bapak, menurut keterangan kencing, saudara hamil 2 bulan titik. Hana patéh jak woe. Geuwéng teungoh bak rumoh Teungku Imum lheueh geuh. Teungku Imum, neucilok kitab teuka na ureueng agam mumé. Alah, ko teulah. Taduek nyang lah, duek lé. Teungku Imum mak, 17 thon geuimum ék geubaca watak ureueng gampông. Ubena aneuk muda tingkah laku ureueng inong ék teungoh baca. Kana hana ipeutreun-peutreun Teungku Imum nyan trép that-that geuimum gampông nyan ék geubaca watak ureueng. Duek nyang lah. Ci peugah keujadian. Meunoe Teungku Imum. Lôn barô lôn jak rumoh sakét, jak peuriksa peunyakét lôn kuneng ka sibuleuen. Man yue mé ié dokto sikhan glah. Beungoh nyoe dah mé ié. Watèe peuriksa ié lôn ipeugah mumé 2 buleuen. Oh, ka meupat, ka meupat. Ié nyang yue mé dokto pajan tatoh. Barô seupôt Teungku Imum. Oh, barô seupôt. Pat tapeuduek? Ateueh etren. Peurumoh gata na i rumoh? Na. Man peurumoh gata na sibok, barô seupôt, sibok that Teungku Imum. Dan nyoe sakét batok, sakét ulèe ka padub droe, ka peugah watèe sibok barô seupôt. Bu gohlom tagun, di manok gohlom bi eumpeuen, di kaméng gohlom trép broh, ilôn pih hana kutoh tajom karat ko. Oh, ka meupat, ka meupat. Ah, jinoe nyan lah, nyoe gurèe teuh keu lôn. Nyoe Teungku Imum. Meunyoe gurèe teuh keu lôn, patéh keu lôn peugah. Gata seumeujak manyak batat that-that. Untông nyan ureueng inong gata. Seukirakan nyan ureueng inong gata hana lé peurumoh gata lam donya nyoe. Cukôp saba aneuk ureueng malém peurumoh gata. Uroe malam ka teunak peurumoh, ka lakèe trom peurumoh. Dikah mabök 24 jeuem maka geubi bala lé Allah. Nyan ié nyang ka mé rumoh sakét peugah kah mumé 2 buleuen kon ié kah ié peurumoh. Nyan Teungku Imum nyang kon-kon. Nyoe ié jih. Meupajan itôh ié jih, barô seupôt itôh ié jih. Mungken bak ié jih hana ikalon ié ka peuduek roh buet jih hana itiek peugah bak kah. Meunyoe ipeugah ié nyang ka roh ka lakèe trom maka itôh ié jih, ci woe tanyoe nyoe kon. Ék nyoe Teungku Imum taci woe lé. Geuwoe rumoh ka lagèe Teungku Imum peugah, taseunyum parang keunoe. Keupeue ni bang? Nyoe keuneuk jak rumoh sakét. Meunyoe kon kutak dokto ka kikat itak kèe dokto. Alah bang, dua pakon lé keujadian nyoe ci peugah bak lôn, bacut pakon lagèe bang ilôn boh bahan tentong sabe droe lagèe teumoh-moh. Keuneuk ié kumé beungoh rumoh sakét nyoe na. Watèe peuriksa ié dipeugah kèe mumé 2 buleuen nyang hak mumé kah peurakèe mumé. Hana sakét até, rupah mumé deungoe lôn mumé meusaboh gampông ka iteupeue. Bang, kon droeneuh nyang mumé, lôn nyang mumé bang. Meupeupatai peugah lôn, ié lôn nyang neumé rumoh sakét bunoe bang. Man nyang toh lôn kon, ban baroe teupeu bak kuék, ban geuyue-yue siat lam likot, teugantoh nyan plôk susu iék, droe bang rôh iék, u yue bah kudiek peugah bak droe deukon lakée poh kuto teungiek lôn, gét that ka lé ma keudika hai meuleupah. Geuteunak peurumoh geuh. Nyang tacok keusimpulan mak, meunyoe lam rumoh hana cocok rinong agam, binasa geuh billah. Bermusyawarahlah bandua agam ngon inong mak saling bermusyawarah. Bingkeng that-that ureueng inong han jeuet geujak bak ureueng agam, bingkeng that-that ureueng agam han jeuet geujak bak ureueng inong. Bandua hai mak beuna keusabaran tamusyawarah. Cok contoh bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sipeue treuk mak meunyoe na ureueng peugah memperingati Maulid hareuem, bék neujak meugurée bak ureueng hareuem memperingati Maulid. Meunyoe dipeugah hareuem kunut suboh, bék neujak meugurée bak ureueng hareuem kunut suboh. Itanyoe meunyoe karu ngon ureueng inong, bék tatanyong peundapat bak ureueng éh meulasah. Deungon 30 thon éh meulasah muphom meukeupon golom meunikah. Paih karu ngon ureueng inong kiban cara apa? Ilôn ka karu ngon Mak Ibrahim bukon pakon. Hai gara-gara hana kuat ceumacah u blang kuat nonton Piala Donya bukon poh 1 malam kuwoe teungeut, poh 11 uroe baru teukeujot. Kubeudôh kujak u blang tanoh kali tacah droe 5 minit kali pula-pula kupike ka aman. Kubeudôh kuwoe teuh éh nyang poh 10 rupanya hana lom aman, bra, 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 rumoh. Hai kudeungoe lé tré kutampa. Ban kutampa aneuk-aneuk miet madui dara ma itiyueb teuke keunoe meulasah. Nyoe apa yue taleuek droe lé mak aneuk miet, meunurot peundapat droeneuh kiban. Geujaweueb lé ureueng éh meulasah tapatéh kée nyang seunang. Tataleuek lhée peurumoh gata taéh kée mantong meulasah ideh. Ilôn ka 30 thon ku éh meulasah hana soe ganggu-ganggu keudroe. Ho jan kuwoe-kuwoe peue kupajoh-kupajoh keudroe, seunang that-that. Nyan salah teumpat teumanyong hai apa. Meunyoe tanyoe karu ngon ureueng inong geutanyong peundapat bak ureueng hantom peunah karu ngon ureueng inong. Kiban cara nyoe poleh lôn karu ngon Mak Suryani baroe, malam baroe pakon. Gara-gara kupinjam péng jih 500 keuneuk bloe silop ijak bak khauri teungoh 17. Ka teungoh 23 péng gohlom kubayeue khauri ka lheueh. Kupike ka aman, beuklam meubran-bran-bran-bran teumalam meuhike pih lah igoe ku. Hana meukaroe kusigong beuklam di beudôh mai tarék kayée lam kidapu meutiep teuke ngon aneuk ngon mata. Iyup taleuek lhée, nyang kiban meunurot peundapat droeneuh. Geujaweueb lé masa nyan hai droe meutuwah bék tapatéh. Hana jeuet tapatéh haba ureueng inong yue taleuek droe han trok bak até ureueng inong yue teumaleuek. Sabab ureueng inong mak han saban lagée tanyoe agam, até-até leumoh ureueng inong. Memang sifatnya wanita dia suka malu-malu, agar jangan diganggu padahal hatinya mau. Bék na bang, bék na bang, habéh beu-o jak mé tanyoe bak seukée hai kuat jak lé teungoh nyang buet jadeh uroe nyan. Ha kan? Ha, bék. Ilôn takalon tiep malam kumpake ngon aneuk miet, aneuk miet ramé, tapi hantom peunah kumeucre-meucre ngon aneuk miet. Sabab geupeugah lé ureueng tuha jameun, ceumuru teut até meupake le aneuk, palak le bu tunoh pulo hareuta. Meunyoe peureulée beuleu aneuk miet meupake tiep malam ngon ureueng inong. Teuka lagée lôn hana pré kumpake, tapi hantom peunah kucre ureueng inong. Leubeh lom lagée peurumoh gata lagée Chevrolet payah-payah kalah model. Ureueng nyoe tateulék gata lusa trok linto laén. Di gata lagée moto kopan, layau-layau bi badan. Tapi meurumpok dara barô, tameukawen laén di gata singoh peurumoh gata meukawen laén, óh iwoe aneuk bak ma ayah gob, óh iwoe bak ayah ma gob, nyan beutôi teumpat teumanyong hai apa. Nyang meukeusut lôn keuneuk peugah bak droeneuh mak, meunyoe dipeugah hareuem kunut suboh, hareuem memperingati Maulid, bék neujak meugurée bak Wahabi. Nyan nyang keuneuk peugah neujak meugurée bak ulama-ulama, bak dayah-dayah lagée nyoe, mak beuhinan teuntông iéleumé, nyak sempurna taibadat. Maka talakée doa bak Allah, "Ya Allah Rabbi, keu kamoe neubri beurôh lam taat, beupanyang bapak peumimpin ureuëng nyang yakin dalam ibadat. Syariat Islam nyang ka geupeudong neubri kong lagée di Arab, neubri peumimpin ban Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, bék neubri peumimpin bak ureuëng zalim bi Abu Lahab. Huköm beuadé kaya ngon gasien keu Teungku Hakim neubri beuteupat, keu anggota DPR di dalam negeri neubri Rabbi beugeungieng rakyat, beugon akidah Bapak Gubernur beu beusatu camat ngon rakyat. Ya Allah Rabbi, teuntra, polisi deungon ulama beujeuet sahabat, nanggroe beuaman barat ngon timu, ya Tuhanku beusapeue pakat. Ya Allah Rabbi, keu Bapak Bupati neubri Allah beujeuet keu ubat, keu Presiden lam RI neubri Rabbi beu roh nyang jeungkat, keu Meuntroe Malik Paduka Wali neubri Rabbi pikeran geuh beuseuhat, beu ék geujaga damé Helsinki laôt deungon glé neubri beuteupat. Geutanyoe lakée keudeh bak Rabbi damé Helsinki bék lé digugat. Keu Gubernur Aceh beuseurta waki neubri Rabbi beujeuet keu ubat. Ya Allah Rabbi, keu ureuëng peutani neubri beujeuet keu hareukat, beu ék geupimpin putra ngon putri amanah Rabbi di dalam kitab. Fakir miskin, yatim piatu, ya Tuhanku, beugeutem ingat keupada mak-mak nyang mukat campli lé Bapak Bupati bék geucok adat, keu abu-abu nyang mukat ubi lé Bapak Bupati beugeutem jok teumpat. Di dalam dayah keu santri-santri, neubri Rabbi beujeuet dibaca Quran ngon kitab, keu aneuk dara ngon umi-umi, neubri Rabbi beuditem pakek pakai jilbab, keu panitia dakwah Maulid Nabi, neubi Rabi syeuruga teumpat. Neuleueng jaroe mak talakée doa bak Allah bacut malam ka jula. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا يا مولانا، لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر سلطاننا، سلطاننا المسلمين. اللهم أهلك الظالمين Aceh ومن تبعهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين Aceh. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وزلزل أقدامهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Gurée lôn tuan, Bapak Geuchik, Teungku Imum nyang tuan muliakan, mimi dan ayah, adik-adik lôn tuan nyang muda. Sangat keukurangan mak tapeugah haba malam nyoe, lôn tuan peugah tabandeng bak teumpat laén, karena kondisi lôn tuan sangat that hék dan leulah. Maka ateueh keukurangan lôn lakée meu'ah mandum keupada ureuëng syiek lôn tuan mandum. Inoe keumantong, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.